ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์นะครับวันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ดูธรรมดานะครับแต่วันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกว่าเราต้องแก้ปัญหาให้ได้นะครับเราอย่าดิ้นพอกหางหมูนะครับผมประเด็นนะผมเพิ่งตื่นนะ เดี๋ยวมีใครดูไลฟ์แล้วบ้างครับ นะผมจะให้มาเทสไลฟ์กันหน่อยนะครับช่วยกันทำอาหารกินนิดนึงนะครับพอดีมันต้องเทสไลฟ์นะครับเพราะเมื่อคราวก่อนผมไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าเนี่ยคือตอนเนี้ยเกมออกใหม่ผมไลฟ์เกมอะไรไม่ได้เลยอย่าง State of Decay 2ก็ไลฟ์ไม่ได้อย่างเกมโบเดอร์แลนด์ผมก็ไลฟ์ไม่ได้ก็เลยทำให้ผมต้องมาเปิดไลน์นั่งแก้ไลน์ให้คนดูช่วยดูให้หน่อยนะครับมันจะได้เล่นเกมได้เย็ดแม่เล่นไม่ได้สักเกมเลยตอนนี้เดี๋ยวผมเอาสเตตอัพดีเคเกมแรกก่อนเนาะที่ว่าไลน์แล้วมันกระตุกอะไรเงี้ยมันก็จะมีวิธีแก้ไลน์อยู่หลากหลายวิธีนะครับข้อใครที่อยากเป็นสตรีมเมอร์ก็ดูคลิปนี้เอาไว้นะครับว่าคนที่เป็นสตรีมเมอร์เนี่ยมันต้องมาแก้อะไรบ้างกว่าจะได้เล่นเกมหนึ่งนะครับเพราะผมจะได้จำเซตติ้งว่ามันแก้ไงบ้างจำคราวก่อนผมลองไล่ปรับโลปรับไฮปรับทุกอย่างแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวจะลองมาปรับดูว่าอะไรมันทำให้มันแก้หายนะครับอันนี้ผมเดานะว่ามันมีอันนึงที่ผมยังไม่ได้ลองเขาก่อนก็คือแม่งต้องเปิด V-Sync เว้ยแต่ V-Sync คราวก่อนมันเปิดแล้วมันกระตุกไปเมื่อก่อนผมไม่ได้เปิด V-Sync แต่ผมปรับแค่ปรับ High Low ปรับ Resolution ปรับความผมรู้ว่าสเปคมันไม่พอตอนนั้นคิดว่าสเปคมันไม่น่าจะพออะไรประมาณนี้นะครับลองดูนะอันนี้ปรับ High หรือว่าลองปรับแต่งใหม่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลน์นะฮะลองดูแหลกไหมครับอันนี้คือผมเปิด V-Sync นะแต่ว่าจริงแล้วการเปิด V-Sync มันควรจะวิ่งไม่เกิน60เนี่ยใช่ไหมแต่ว่านี่วิ่งเกิน60เพื่อนๆช่วยดูหน่อยว่ามันกระตุกไหมครับว้ายBuilding a secure home is always a priority. มีคนบอกว่าแหลกโคตรแหลกยับอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวไปลองแก้ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆเขาช่วยบอกว่ามันหาแหลกเมื่อไหร่นะครับผมลองปิดบีซิงดูนะอีกรอบหายไหมคราวนี้หายไหมคือมันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนพอร์ตเกมมาครับคุณพอเข้าใจปะว่าทีมงานเขาพอร์ตเกมมาแล้วเขาตั้งมาแบบไหนตอนนี้หายยังเป็นอยู่ปะช่วยกันพิมพ์เงินเยอะๆครับเนี่ยผมมันไม่แหลกเลยด้วยแม่งเฟรมเรทโคตรลื่นเลยแต่เวลาไล่ออกมาแหลกมันเป็นที่คนออพติไมซ์เกมครับว่าเขาออพติไมซ์เกมมายังไงอย่างตอนนี้ก็ยังแหลกอยู่ใช่ไหมครับโอเคออกตัวแล้วดูช่วยกันนั่งแก้หน่อยจะได้เล่นเกมได้จริงๆเล่นไลฟ์ผ่านคอนโซลก็ดีนะมันไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับปัญหาแบบนี้ ลองดูรอบอันเนี้ยใช้วิธีแคปภาพเหมือนเกมดิวิชั่นอะ
ดี๋ยวแก้ State of Decay ก่อนเนาะแล้วก็ไปแก้ Borderland โอ้ย to make our home safe rather than go on hunting expeditions. We can make this place a lot friendlier if we use some building materials. Okay, people. First day of school's over. Amazingly, we're still here. But if we're gonna make this town safe for people to live in, we gotta go after the feds. Screamers. อันนี้ยังกระตุกอยู่หรือเปล่าครับบอกได้นะฮะ And I remember seeing one as we came into town. Okay, I'm gonna search this place for materials now. มันเป็นที่เกมครับใช่แต่มันจะผมจะแก้ให้มันได้ Building a ผม secure จะลองทุกวิธีทางก่อนว่ามันแก้ได้หรือเปล่า อันนี้ดีขึ้นใช่ไหมสวัสดีครับคุณธิวัฒน์ดีขึ้นแต่กระตุกอยู่โอเคถ้าผมปรับลองปรับให้ดูนะปิด motion blur apply advanced video ปรับโปรดูลองดูนะหายเปล่าปรับแล้วไม่รู้ว่าหายหรือเปล่านะตอนนี้เฟรมเรทวิ่งประมาณกับ90เดี๋ยวมั้ง100 ประมาณนี้ตัววัด FPS ในสตรีมกับใน Nvidia แม่งวิ่งไม่เท่ากันอีก10 นาที P5 เปิดไลฟ์แล้วพี่เดี๋ยวเข้าไปดูก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูไลฟ์นี้แหละแต่ระหว่างรอมันก็นั่งเขาเรียกว่า อย่าทำเวลาให้มันเสียเปล่านะครับเพื่อนๆก็ช่วยทำมาหากินด้วยนะครับช่องนี้ไม่รับเงินไม่รับโดเนทก็ถึงเวลาช่วยก็ช่วยกันนิดนึงนะครับผมตอนนี้หายแหลกยังตอนนี้หายแหลกยังตอนปรับโลแล้วเนี่ยไม่หายอยู่ดีอะมันหายบางครั้งตอนช่วงที่แบบ OBS setting Back. Where's here? OBS setting กำลังให้ดูของฝรั่งอยู่ OBS ไลฟ์ก็ตกดิเดี๋ยวนี้แบบผมมาเปิดเนี่ยผมเปิดหน้าเดสก์ท็อปเนี่ยก็ตกปะล่ะเนี่ยเปิดหน้าเดสก์ท็อปเนี่ยก็ตกไหมไม่น่าตกมั้งเนี่ยแต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะแก้ไงดีว่าเป็นเพราะอะไรวะ เดี๋ยวผมลองลบดิสเพย์ไปก่อนเนาะ แต่เมื่อกี้เนี่ยคือเพื่อนๆไม่กระตุกใช่ไหมครับตอนที่ผมขยับเคอร์เซอร์เมาส์เมื่อกี้เนี่ยต้องแก้ให้ได้ปรับโลแล้วผมปรับ resolution ผมปรับ1080p เลยเนี่ยเล่นได้แล้วรู้เปล่าไม่รู้เลย
เอาค้างมันจะค้างไปเลยเนี่ยเอาใหม่เขาออกใหม่ครับเป็นที่เกมนะเนี่ยผมพยายามหาวิธีแก้อยู่เนื่องจากว่าผมเป็นพยายามจะเป็นเจ้าแรกๆที่ไลฟ์ 4K ให้ได้ทุกเกมอะมันปัญหามันเยอะเราต้องมานั่งแก้กันว่าเอ้ยมันแก้ยังไงจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยดูก่อนนะเป็นที่อะไรเริ่มหงุดหงิดตัวเองก็ได้สัตว์หาวนี่แหละหาวโคตรพ่อโคตรแม่งนั่นแหละไอ้เจ็ดแม่หาวยังเลยเนี่ยโหยเอ้ยนอนอะไรนักหนาไอ้สัตว์เดี๋ยวกูต่อยกับร่างกายตัวเองอะเดี๋ยว ไอ้เหี้ยงูหาวนี่แหละหาวง่วงส้นตีนเลยนักหนาอ่ะโหไว้ผมปรับเป็น1000p เฟรมวิ่ง300อ่ะอ๋อกลับไปเป็น60ละรู้สึกว่าภาพ1010p มันก็ชัดนะแบบโอ้โหเฟรมวิ่ง100 กว่าอ่ะ เฟรมวิ่ง200อ่ะไม่โคตรแรงเลย Friendlier if we use some building materials. Okay, people. First day of school's over, and amazingly, we're still here. But if we're gonna make this town safe for people to live in, we gotta go after the Zeds. Screamers gather the dead around them like groupies. And I remember seeing one of them. หายยัง Okay, I'm gonna search this place for materials now. มันไม่ลงมาแทงเหมือนแอสซัสซินคีได้ป่าวะ Building a secure home is always a priority. หายไหมอย่างเงี้ยหายปะเอาภาพไม่เคยนะว่ะโทษทีภาพไม่เคยเห็นปะเอาอันนี้ออกก่อน Windows Capture ออกก่อนหายยังอันนี้ขึ้นไหมเดี๋ยวรอรอบนึงเดี๋ยวแก้ใหม่ไปเลยแป๊บหนึ่งอันนี้น่าจะได้ละหายแรกยังโอเคผมได้ละโอ้ผีมันยังเยอะไอ้สัตว์หายแล้วใช่ปะเดี๋ยวรอให้ดูโมโปเล่น นารูโตะเล่นดอทหลบ
รู้อยู่มันขึ้นภาพอยู่มุมเดียวอะแต่แบบเชี่ยแต่ Full HD อะภาพ1080p ไม่แหลกแต่เป็นภาพ 4K แหลกทีนี้ผมจะลองปรับเป็น 4K ดูนะครับแต่เป็น Full Screen ดูมันเรามาดูลองดูว่าหายหรือเปล่าอันนี้จะเป็นเต็มจอละโอเคลองดูนะทุกคนนะลองดูนะแหลกไหมครับแหลกไหมเนี่ยแหลกไหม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 อันนี้คือเต็มจอแล้วคือผมจะปรับเป็นเต็มจอยังไงผมปรับเป็น Full HD อันนี้พอไปเป็น 4K แล้วยังกระตุกอยู่ไหมเดี๋ยวลองแชทมันดีเลย์แป๊บนึงโอเคกูรู้ละมันที่ resolution จริงๆด้วยเดี๋ยวค่อยมาแก้เดี๋ยวไปดูโอ้คนดู300,000เดี๋ยวขับเป็นนี่ก่อนเดี๋ยวผมพับหน้าจอไปตอบแชทลูกค้าทำไมภาพไม่ขึ้นวะแคปไม่ขึ้นอ่ะไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยว ดูผ่านดิสเพย์ก็ได้นะฮะ Ready and gentlemen welcome PlayStation 5มาดูอินโฟเมชันดีกว่าว่าเกมมันทำอะไรได้บ้างสิ่งที่ผมหวังนะระบบ backwards ระบบของ backwards ควรจะต้องเข้ามาในตัวเพลย์รุ่นนี้นะฮะ4 3 2 1 0 Hi. Unfortunately, we had to cancel the talk that we had planned for GDC. But we do have, and who better to bring that to you than the one and only Mark Cerny. Without further ado, over to you, Mark. The Road to Play 5นะครับ There will be lots of chances later on this year to look at the PlayStation Notebook 5 games. โน้ตบุ๊กไวโอนี่มีคนใช้อยู่หรอวะ A bit about our goals for the PlayStation 5 hardware and how they influenced development of the console. I think you all know I'm a big believer in PlayStation console พูดถึง generations. Once every 5 เจเนอเรชันของเครื่องเก่าๆของ PlayStation ที่ผ่านมานะ There's a lot of learning by the game developers, hopefully not too overwhelming, and soon there's games that could never have been created. Now, it used to be that as a console designer, you'd somehow intuit what would be the best set of capabilities for your console, and then build it in complete secrecy. For the PlayStation consoles, that period lasted through PlayStation เขาวันสู้ถึงกับความตั้งใจที่แบบเขาสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับ as it was initially คงยังไม่มีเนื้อหาสำคัญอะไรมากเราจะดูไปเรื่อยๆนะ So, starting with PlayStation 4, we've taken a different approach, roughly centered around 3 principles. The first of these is listening to the developers, which is to say that a lot of what การรับฟังของ derives directly from the needs and aspirations developer นะครับคือผู้สร้างอะไรประมาณนั้นครับ ideas of our own, but at the core of our philosophy for designing consoles is that game players are ประมาณว่าฟังเสียงของผู้เล่นประมาณนั้นปะ which is to say that game creators matter. Anything we can do to make life easier for the game creators or help them realize their dreams, we will do. So,
About once every 2 years, I take a tour of the industry. I go to the various developers and publishers, sit down, and discuss how they're doing with the current consoles and what they'd like to see in future consoles. This requires weeks on the road as reaching the bulk of the game. เขาก็ยังเชื่อว่าเครื่องของเขาเนี่ยเป็นเหมือนแบบเครื่องของอนาคตเลยประมาณนี้แบบ And it is incredibly valuable. เพราะว่ามีผู้เล่น By the ใช้ way, มากขึ้นเลย the ประมาณนี้นะ feature most requested by the developers, that was an SSD, which we were very happy to put in the hardware, but a lot of problem solving was required. I'll be doing a deep dive on the SSD and surrounding systems later on in this talk. It's also key to make a generational leap while keeping the console sufficiently familiar to game developers. I think about this in terms of balancing evolution and revolution. Now, with PlayStation 1, 2, and 3, the target was a revolution each time with a brand เขาเปิดอย่างเงี้ยมาเนี่ยมันเขาจะทำระบบ backward 1 2 3 เลย got longer with each console. In the past, I've called this timed triumph. Here's what I had for those 3 consoles. To be clear, I'm not talking about time to make a game. Developers will be ambitious, and it may take them 6 years or so to realize their vision. What I'm talking about is that dead time before graphics and other aspects of game development are up and running, and trying to minimize that. On the other hand, if we're trying to reduce that dead time to 0, that means the hardware architecture can't change at all. We're handcuffed. We need to judge for each feature what value it adds and whether it's worth the increase in developer time needed to support it. So with PlayStation 4, we were able to strike a pretty good balance between performance and familiarity. We got required learning back to PlayStation 1. With มี PS4, คนบอกว่าเพิ่มแรมเป็น16 กิกได้ไหมแล้วแต่คุณเลยครับผม between adding new features and keeping a familiar programming model. Ultimately, I think we've ended up with something under a month of getting up to speed. That feels like we're striking about the right balance. I'll go into a bit more detail later today about our philosophy with the GPU and the specific feature set that resulted from it. It's also very important for us as the hardware team to find new dreams, which Finding means something other than New Dream ค้นหาฝันใหม่อะไรประมาณนั้น and the amount of เขากำลังพูดถึงระบบการรันประมวลของกราฟิกของเครื่อง PlayStation 5 อยู่แล้วครับ There are other areas in which we can innovate and provide significant value to the game creators and through them, the players. That's why the SSD was very much on our list of directions to explore, regardless of what came out of the conversations with game developers. คือเขาจะเปลี่ยนระบบ The biggest feature in this category การรันเกมเป็น SSD ในคอนโซลยุคเจนใหม่หมดแล้ว จริงๆมันควรจะต้องเปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่า vastly อุป improved กรณ์มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ 3D audio isn't something that came out of the แล้วก็เป็นระบบ 3D audio ก็คือเป็นระบบเสียง 3 มิติอะไรประมาณนั้นที่มันได้แบบ 5 years from อรรถรสมากกว่า แต่จริงๆมันก็ขึ้นกับเครื่องเสียงของแต่ละคนเลยนะ เพราะว่าแต่เครื่องเสียงมัน now. Here again are the ถ้าเราใช้ลำโพงทีวีเสียงมันออกมามันก็เท่านั้นนะครับ desires of developers to drive มันแต่ว่าคุณก็ต้องซื้อเครื่องเสียงซื้อหูฟังที่รองรับมาด้วย It's a game changer, and it was the number one ask from ส่วนไอ้ developers. ระบบ SSD เนี่ยมันเป็นระบบอะไรคีย์เจเนเรเตอร์ของตัวเกมก็คือแบบการประมวลผลที่มันเร็วขึ้นเนี่ยที่เราใส่กันในคอมเนี่ยแหละครับมันเขาก็เคลมว่าเครื่องเขาโหลดไวเลยประมาณเนี้ยนะประมาณ Was having a positive ประมาณเนี้ยมันเขาเครื่องเขาเรนเดอร์ไวเจเนเรตแมปไวอะไรเงี้ย disk speeds were now possible. At the same time, though, in 2015 and 2016, when we were having these conversations, developers were already banging up against the limits of the hardware, and a lot of developer time. คือตอนเนี้ยทั้งสองฝ่ายอะฝั่ง Xbox X Series กับทาง PlayStation 5 เนี่ย Focus in on just one ต่างคนก็แบบพูดถึงสเปคตัวเองที่บอกว่าแรงนะแต่ผมยังไม่รู้ว่าแต่ละฝ่ายมันแรงยังไงแต่ว่า Xbox เปิดตัวมาแล้วนะครับ that hard drives are neither particularly ดิสปีดก็คือการอ่านความเร็วนะครับ inner outer edge เนี่ย which is franklyซิกไทม์นะครับ 2.50 million second megabytes a second, depending on where the data is located on the hardware. Let's assume it's on the outer edge, which means loading a gigabyte takes 10 seconds. เขาก็เปรียบเทียบระหว่างตัว PS4 กับ PS5 เขาก็จะเปรียบเทียบว่า PS4 เนี่ย HDD spec มันประมาณเท่าไหร่ แล้วเขาก็คงจะเทียบว่า PS5 เนี่ย ตัวอ่านข้อมูลมันประมาณเท่าไหร่นะครับ Gets you something like 50% more data on your disk and 50% higher. คือแน่นอนแหละ PS4 มันเป็นทานที่ธรรมดาครับมันจะให้เร็วเท่ากันผมไม่ได้ Is scattered around in various files on the hard แต่นี่มันก็ไม่ได้เรียกว่าเทคโนโลยีใหม่อะไรครับ from multiple locations within those files. So lots of seeks are needed at 2 to 50-ish milliseconds each.
My rule of thumb is that the hard drive is spending 2/3 of its time seeking, and ผม only a ผม third นึกว่าหรือไหมผม actually คิดว่า putting all of that together, a gigabyte is พูด very ถึงนะ powerful. พูดถึงแล้วการซื้อแผ่นเนี่ยอาจจะยังมีอยู่ใน PS5 เพราะว่า Now, บางคนเขาเก็บ gigabyte แผ่น is นะ not much data. แล้วมัน Games ขาย are ได้นะค 5 รับ or 6 gigabytes of RAM on PlayStation 4, so boot times and load times can get pretty grim. Or to put that differently, as a player, you wait for the game to boot, wait for the game to load, wait for the level to reload every time you die, and you wait for what is euphemistically called fast travel. And all of that leads to the dream. What if we could have not just an SSD, but a blindingly fast SSD? บ้านปิดก็คือสัญญาณในการส่งข้อมูล What would that be? Now, SSDs อันนี้เผื่อจะไม่เข้าใจครับ don't have seeks as 550 ถึง 100 เมกอะไรเงี้ย 5GB น่าจะประมาณ 5,000 เมกมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน 1 GB แล้วกับ 1,000 MB ไม่แน่ประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน ซื้อไทม์ก็ช่วงเวลาในการส่ง มันเขาแค่ยัดเทคโนโลยีใหม่เข้าไปเฉยๆยังไม่มีอะไรแบบว้าวมาก Which means at 5 gigabytes a second for the SSD, the potential is that the game boots in a second. There are no load screens. The game just fades down while loading a half dozen gigabytes and fades back up. เขาบอกว่าแทบจะไม่มีเกมสกรีนโหลดดิ้งเลยประมาณนั้นนะครับแบบคุณไม่ต้องรอการโหลดที่นานอะไรเงี้ย So fast it's blink and you miss it. As game creators, we go from trying to distract the player from how เหมือนมันเอาเทคโนโลยีเก่ามาพูดให้ฟังอ่ะคุณเข้าใจปะ Pretty cool, right? For me, this is คือถ้าใครเล่นคอมพิวเตอร์ hard drive to an SSD. เฮ้ย Primary reason for อย่าลงเล็บใส่โซฟานะ is that it gives the game designer freedom. Or to put that differently, with a hard drive, ก็คือจะอธิบายง่ายคือแบบเขาก็ยังพูดถึงเรื่องการอ่านข้อมูลของระหว่างคือเจนใหม่เจนเก่าอะไร I เงี้ย think almost all of us in the room have experienced this, maybe in different ways. Say we're making an adventure game and we have two rich environments where we each want enough textures and models to fill memory, which you can do as long as you have a long staircase or elevator ride or a windy corridor where you can ditch the old assets and then take 30 seconds or so to load the new assets. Having a 30-second elevator ride is a little extreme. More realistically, we'd probably chop the world into a number of smaller pieces and then do some calculations with zip lines and run speeds like we did for Haven City when we มี were คนแซวว่านี่มัน PC นี่หว่าอะไรประมาณเนี้ย years old, but not much has changed since then. All those twisty passages are there for a reason. There's a whole subset คือเขาบอกว่าเครื่องมันน่าจะมีความซับซ้อนในการประมวลผลแผนที่กว้างๆมากขึ้นนะครับ distraction for a team that just wants to make their game. So when I talked about the dream of an SSD, part of the reason for that 5 gigabyte a second target was to eliminate loads, but also part of the reason for that target stream. As in, what if the SSD is so fast that as the player is turning around, it's possible to load textures for everything ยังไม่ว้าวเลยครับแค่ HDD เฉย figure that it takes a second to turn. ถ้าเป็นความรู้สึกผมนะจะอวดอะไรทั้งไหนกับ HDD อะไรที่กูรู้จักไรสัตว์มึงทำอย่างกับว่าคนแม่งถ้าคนเล่นแบบเพย์เนี่ยเห็นแล้วจะรู้สึกว้าวมันสุดยอดไปเลยอะไรเงี้ย For example, we might group all the data together for each city block. That removes most of the seeks, and the streaming gets faster. But there's a downside too, which is that frequently used data is included in many chunks and therefore is on the hard drive many, many times. Marvel's Spider-Man uses this strategy, and though it works very well, เขาพูดถึงเกม The Amazing Spider-Man ในการเรนเดอร์ซึ่งจริงๆอ่ะไอตอนเปิดตัวก่อนหน้านี้เขาก็เคยพูดถึงข้อมูลตัวนี้มาแล้วเขาก็ยังพูดข้อมูลอันเดิมอยู่ประมาณนั้นนะครับผมอยากข้ามตรงนี้ไปไวๆจัง level design gets a little bit boring in places, or the data is duplicated so many times. จะบอกว่าแบบว่าเรนดิ้งโหลดไวขึ้นอ่ะวันนี้เข้าใจครับแต่ว่าอยากรู้ว่ามันมีอะไรมากกว่านี้ไหม The player can't go faster than the load speed from the hard drive. And finally, I'm sure many of you have noticed that after a patch download, the PlayStation 4 will sometimes take a long time to install the patch. That's because when just part of a file has been changed, the new data can be downloaded pretty quickly. But before the game boots up, a brand new file has to be constructed that includes the changed portion. Otherwise, every change would add a seek or two.
Even so, you can occasionally see this happening on game titles. They start to hitch once they get patched in. With an SSD, no seeks, so no need to make brand new มึงเริ่มหงุดหงิดแล้วมึงจะเลิกพูดถึง SSD เมื่อไหร่เนี่ย no installs as you know them today. กูอยากรู้ว่าเครื่องมึงประมวลผลด้วยการ์ดอะไร CPU อะไรแต่เนี่ยแรม8 กิก DDR5 เนี่ย On PlayStation 4, game data on the hard drive feels very distant and difficult. อันนี้คือของตัวใหม่หรือเปล่าเนี่ย Realize you need Contain data for much too late next to upload. 30 seconds after All of the data gameplay was the up next in 30 seconds or so. inactive That RAM means a lot of the 8 gigabytes of system packet memory is idle. It's just waiting there to be potentially used. On PlayStation 5, though, the SSD is very close to แค่เพิ่มเป็น16 กิก DDR6 fast enough that when you เป็น RAM actually นะครับ need a piece of data, you can just load it from the SSD and use it. There's no need to have lots of data parked in system memory waiting to potentially อันเนี้ย be used. ที่ดูมายังไม่ได้ว้าวอะไรมันเหมือนเป็นการแบบเพิ่มสเปคขึ้นมาเฉย This is one of the reasons that 16 gigabytes of GDDR6 feels right for PlayStation. อันนี้น่าจะแรมเลยแหละอันนี้ไม่ใช่ดีแหละ G RAM หรือว่าเป็นพวกแรมการ์ดจอนะฮะอันนี้น่าจะเป็นแรมพวกอันนี้ทั่วๆไป Back แหละ to the dream of the SSD. Here's the set of targets. Boot the game in a second. No load screens. Design freedom, meaning no twisted. เขาบอกว่า Ultra Fast Boot โหลดไวมาก ไม่มีการหน้าโหลดสกรีน Ultra High Speed Streaming นะครับก็ประมาณว่าในการไลฟ์สตรีมภาพจะชัดมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ Just one piece of the puzzle. There's a lot of places where bottlenecks can occur in between the SSD and the game code that uses the data. You can see this on PlayStation 4. If I use an SSD with 10 times the speed of a standard hard drive, I probably see almost มึง double. ก็จะพูดถึง SSD แบบมันสรรพคุณอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ซึ่ง ซึ่งผมว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เก่ามากนะถ้าเทียบกับยุคนี้ถ้าแบบเทียบกับในคอมอ่ะ 100 times faster. So every single potential bottleneck needed to be addressed. And there are a lot of them. Let's look at check-in and what happens when อธิบายละเอียดยิบเลยอะกลัวกูไม่รู้จัก SSD อะ System Memory การใช้ข้อมูลนะครับ to system memory from the hard drive or SSD. It's examined. A few values are tweaked to check it in, and then it's เปลี่ยนไม่ได้มันอาจจะรัน 8K ได้แต่ก็30เฟรมเหมือนเดิมนะครับแต่เอาแค่แบบไอ้เหมือน Xbox Series X อะเขาก็เคลมว่าเขาจะรันได้ 4K 60 เฟรมทุกเกมอะไรเงี้ยแต่ภาพก็เหมือนปรับโปรก็ว่ากันไป And นะครับ that's just the tip of the iceberg. If all the overheads get 100 times larger, that will cripple the frame rate as soon as the player moves and that massive stream of data starts coming off the SSD. So to solve all of that, we built a lot of custom hardware, namely a custom flash controller and a number of custom units in our main chip. The flash controller in the SSD was designed for smooth and bottleneck-free operation, but also with games in mind. For example, there are 6 levels of priority when reading from the SSD. Priority is very important. You can imagine the player heading into some นี่กูโง่อีกรอบมาเนี่ยไอ้เวนนะ game requesting a few gigabytes of textures. And while those textures are being loaded, an enemy is shot and has to speak a few dying words. Having multiple priority levels lets the audio for those dying words get loaded คน immediately. คนดูบอกแม่งแบบเนี่ยเขาบอกประมาณว่าแบบน่าเบื่อมากเลยครับ Actual flash dies that supply the storage. To reach our bandwidth target of 5 gigabytes a second, เนี่ยเขาบอกว่าแม่งไม่ต่างเลยกับ PC เลยPC เลยเงี้ย 8 channels wouldn't be enough. ไอ้ไม่ต่างอะไรกับ PC เลยประมาณ The เนี้ย bandwidth we've achieved is actually 5.5 gigabytes a second. With a 12-channel interface, the most natural size that emerges for an SSD is 825 gigabytes. พอดู The 6 key แสน question for us was, is that enough? I mean, it's tempting to add more, but Flash certainly doesn't come cheap, and we have a responsibility to our gaming audience to be cost-effective with regards to what we put in the console. Ultimately, we resolved this question by looking at the play patterns of a broad range of gamers. We examined the specific games that they were playing over the course of a weekend or a week or a month, and whether that set of games would fit properly on the SSD. We were able to establish that the friction caused by reinstalls or redownloads would be quite low, and so we locked in on that 825 gigabyte size, while also preparing multiple strategies so that those who want more storage can add it. I'll go through the details in a moment. Back to the flash controller. On the other side, it connects to our main custom chip via 4 lanes of Gen 4 PCIe. And
inside the main custom chip is a pretty hefty unit dedicated to I/O. Before we talk about what that does, let's talk compression for a moment. PlayStation 4 used zlib as its compression format. We decided to use it again on PlayStation 5, but on my 2017 tour of developers, I learned about a new format ดู called คุณลองดูชัดดิ rad game tools. It's like zlib's smarter cousin. Similar types of algorithms, but about 10% better compression, which is pretty big. That means 10% more gain on the UHD. ไอ้เหี้ยแฟน Xbox มาขิงด้วยสัตว์กูสติชิบหายเลย Kraken has only been out for a year, but it was already becoming a de facto industry standard. Half of the teams I talked to were either using it or getting ready to evaluate it. So we hustled and built a custom decompressor into the I/O unit, one capable of handling over 5 gigabytes of Kraken format input data a second. โอ้สัตว์ชัดโคตรไว After อะ decompression, that typically becomes 8 or 9 gigabytes, but the unit itself is capable of outputting as much แต่โดยรวมอ่ะจึงมันดูแบบว่า the data happened to compress. หลายๆคนอ่ะบอกเนี่ยในชัด By เนี่ย the way, in terms เกิน of ครึ่งบอกว่าน่าเบื่อไอ้ custom decompressor equates to 9 of our Zen 2 cores. That's what it would take ซึ่ง to แบบมันไม่มีความหวือหวาในการเปิดตัวอะไรทั้งนั้นนะครับ There's a lot more in the custom I/O unit, including a dedicated DMA controller. The game can direct exactly where it wants to send the data coming off of the SSD. This equates to another Zen 2 core or two in terms of เว้ยนะกูรู้จักเทคโนโลยี SSD ไหนอ่ะอธิบายละเอียดยิบเลยอ่ะ There's 2 dedicated I/O coprocessors and a large RAM pool. These aren't Zen 2 cores. They're there principally to direct the variety of custom hardware around them. One of the coprocessors is dedicated to SSD I/O. This lets us bypass traditional file I/O and its bottlenecks when reading commands. The other is responsible for memory mapping, which I know doesn't sound like anything related to the SSD, but a lot of developers map and remap memory as part of file I/O, and this too can become a bottleneck. There are coherency engines to assist the coprocessors. Coherency comes up a lot in places. Probably the biggest coherency issue is stale data in the GPU caches. Flushing all of the GPU caches whenever the SSD is read is an unattractive option. It could really hurt the GPU performance. So we've implemented a gentler way of doing things, where the coherency engines inform the GPU of the overwritten address ranges, and custom scrubbers in several dozen GPU caches do pinpoint evictions of just those address ranges. The best thing is, as a game developer, when you read from the SSD, you don't need to know any of this. You don't even need to know that your data is compressed. You just indicate what data you'd like to read from your original uncompressed file and where you'd like to put it, and the whole process of loading it happens invisibly to you and at very high speed. Back to the dream. Thanks to all of that surrounding hardware, our 5.5 gigabytes a second really should translate into something like 100 times faster I/O than PS4 and allow the dream of no load screens and super fast streaming to become a reality. Having said that, expandability of our SSD is going to be quite important. Flash is costly, and you may very well want to add storage to whatever we put in the console. Now, the kind of storage you need depends on how you're going to use it. If you have an extensive PlayStation 4 library and you like to take advantage of backwards compatibility to play those games on PlayStation 5, then a large external hard drive is ideal. You can leave your games on the hard drive and play them directly from there, thus saving the pricier SSD storage for your PlayStation 5 titles, or you can copy your active PlayStation 4 titles to the SSD. เขาก็ยังพูดการเอาหาข้อมูลพูด PlayStation 5 titles, though, บางอันก็พูดซ้ำนะ SSD storage. We will be supporting certain M2 SSDs. These are internal drives that you can get on the open market and install in a bay in the PlayStation 5. As for which ones we support and when, I'll get to that in a moment. They connect through the custom I/O unit just like our SSD does, so they can take full advantage of the decompression, I/O coprocessors, and all the other features I was talking about. Here's the catch, though. That commercial drive has to be at least as fast as ours. Games that rely on the speed of our SSD need to work flawlessly with any M2 drive. When I gave the Wired interview last year, I said that the PlayStation 5 SSD was faster than anything available on PC. At the time, commercial M2 drives used PCIe 3.0, and 4 lanes of that cap out at 3.5 gigabytes a second.
นั่นแหละมันก็ไม่ได้อะไรใหม่นะการใส่ M2 ได้ใส่ SSD ได้เอา Eternal มาใส่ได้อะไรแล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันสเปเชียลตรงไหนเลยเฮีย samples and seeing 4 or 5 gigabytes a second. By year's end, I expect there will be drives that ผม saturate ไปร่วมวง the กับใน support ใน 7 อันนี้อ่ะ gigabytes a second. Having said that, กูขอไปร่วมวง we กันใน aren't แชทหน่อย comparing apples and oranges, though, because that commercial M2 drive will have its own architecture, its own flash controller, and so on. For example, the NVMe specification lays out a priority scheme for requests that the M2 drives can use. And that scheme is pretty nice, but it only has 2 true priority levels. Our drive supports 6. We can hook up a drive with only 2 priority levels, definitely, but our custom I/O unit has to arbitrate the extra priorities rather than the M2 drive's flash controller. And so the M2 drive needs a little extra speed to take care of issues arising from a different approach. That commercial drive also needs to physically fit inside of the bay we created in ไอ้ PlayStation. เหี้ยแฟนบอยบอกไม่งโคตรป่วนเลยสัตว์ Unlike โคตรมึนเลยไง there's unfortunately no standard for the height of an M2 drive, and some M2 drives have giant heat sinks. In fact, some of them even have their own fans. Right now, we're getting M2 drive samples and benchmarking them in various ways. When games hit beta as they get ready for the PlayStation 5 launch at year-end, we'll also be doing some compatibility testing to make sure that the architecture of particular M2 drives isn't too foreign for the games to handle. Once we've done that compatibility testing, we should be able to start letting you know which drives will physically fit and which drive samples have benchmarked กู appropriately. อยากกระซิบข้างหูไงว่า If that happens by launch, กูรู้จัก we'll also SSD be ไอ้สัตว์ So please hold off on getting that M2 drive until you hear from us. Okay, back to our principles. Balancing evolution and revolution is the second of them. This was definitely a recurring theme with the GPU. We need new GPU features and capabilities. If we only have more performance, it's not really a new generation of console. Of course, many of these capabilities result in more performance. That's part of why a PlayStation 5 teraflop is more powerful than a PlayStation 4 teraflop. But we aren't just looking for the performance. We also need the ability to do something with the GPU that could not have been done before. And we need higher performance per watt. Every time we double the performance of some GPU component, we don't want to find out we've doubled the power consumed and the heat produced. But at the same time, we have to make sure the GPU can run PS4 games, and we have to ensure that the architecture is easy for the developers to adopt. Now, backwards compatibility นี่ไง handled masterfully. มันพูดถึงระบบ backward มาแล้วครับ Treated it as a key need หมายความว่ามันสามารถเล่นเกมเก่าได้นะครับ as our solution to adding new features without blindsiding developers. We made sure that if there were new significant ว้าว features, เดี๋ยวนะที่เราอยากเห็น the GPU supports ray tracing, but you don't have to use ray tracing to make your game. The GPU แล้วก็รองรับระบบแสงและเงาแบบยังเวอร์ทัชชิ่งด้วยอะไรประมาณนี้ without making any use of it. Before I get into the capabilities of the GPU, I'd like to make clear 2 points that can be quite confusing. First, we have a custom AMD GPU based on their RDNA 2 technology. What does that mean? AMD is continuously improving and revising their tech. For RDNA 2, their goals were, roughly speaking, to reduce power consumption by re-architecting the GPU to put data close to where it's needed, to optimize the GPU for performance, and to add a new, more advanced feature set. But that feature set is malleable, which is to say that we have our own needs for PlayStation, and that can factor into what the AMD roadmap becomes. So collaboration is born. If we bring concepts to AMD that are felt to be widely useful, then they can be adopted into RDNA 2 and used broadly, including in PC GPUs. If the ideas are sufficiently specific to what we're trying to accomplish, like the GPU cache scrubbers I was talking about, then they end up being just for us. If you see a similar discrete GPU available as a PC card at roughly the same time as we release our console, that means our collaboration with AMD succeeded in producing technology useful in both worlds. It doesn't mean that we as Sony simply incorporated the PC part into our console. This continuous improvement in AMD technology means it's dangerous to rely on teraflops as an absolute indicator of performance, and CPU count should be avoided as well.
In the case of CPUs, we all understand this. The PlayStation 4 and PlayStation 5 each have 8 CPUs, but we never think that meant the capabilities and performance are equal. It's the same for CUs. For one thing, they've been getting much larger over time. Adding new features means adding lots of transistors. In fact, the transistor count for a PlayStation 5 CU is 62% larger than the transistor count for a PlayStation 4 CU. Second, the PlayStation 5 GPU is backwards compatible with PlayStation 4. What does that mean? One way you can achieve backwards compatibility is to put the previous console's chipset in the new console, like we did with some PlayStation 3s. But that's, of course, extremely expensive. A better way เขาบอกเลยเกมเก่าไป2ไป3ได้ this console's logic into the new console's custom chips, meaning that even as the technology evolves, the logic and feature set that PlayStation 4 and PlayStation 4 Pro titles rely on is still available in backwards compatibility modes. One advantage of this strategy is that once backwards compatibility is in the console, it's in. It's not as if a cost down will remove backwards compatibility like it did on PlayStation 3. Achieving this unification of functionality took years of efforts by AMD, as any roadmap advancement creates a potential divergence in logic. Running PS4 and PS4 titles at boosted frequencies has also added complexity. The boost is truly massive this time around, and some game code just can't handle it. Testing has to be done on a title-by-title basis. Results are excellent, though. We recently took a look at the top 100 PlayStation 4 titles as ranked by playtime, and we're expecting almost all of them to be playable at launch on PlayStation 4. With regards to new features, as I said, our strategy was to try to break new ground, but at the same time not to require use of the new GPU capabilities. For more than a decade, GPUs have imposed a restriction on game engines. Software handles vertex processing, but for the most part, dedicated hardware is responsible for the triangles and other geometry that the vertices form. That means it's not possible to do even basic optimizations, such as aborting processing of a vertex if all geometry that uses it is off-screen. PlayStation 5 has a new unit called the Geometry Engine, which brings handling of triangles and other primitives under full programmatic control. As a game developer, you're free to ignore its existence and use the PlayStation 5 GPU as if it were no more capable than the PS4 GPU, or you can use this new intelligence in various ways. Simple usage could be performance optimization, such as removing backface or off-screen vertices and triangles. More complex usage involves something called primitive shaders, which allow the game to synthesize geometry on the fly as it's หมดปัญหา PS Now แล้วตอนนี้ก็คือเล่นเกมเก่าได้นะครับ แต่ว่าจริงๆมันอยู่ที่ว่าเขาจะบังคับให้เราเอาซื้อแบบดาวน์โหลดหรือว่าให้เราหาแผ่นเกมเก่ามาเล่นแค่นั้นแหละ แต่แน่นอนอ่ะควรจะให้ซื้อเอาเพราะว่าเขายังทำกำไรตรงนั้นได้อยู่นะครับ ray tracing using the same strategy as AMD's upcoming PC GPUs. The CUs contain a new specialized unit called the intersection engine. ไอ้เหี้ยแกง Xbox ไปก็กดตีชิบหายตัด Xbox วินเด้อ To use the intersection engine, first you build what is called an acceleration structure. It's data in RAM that contains all of your geometry. ไปดูในกลุ่ม P5 เลยว่าเขาว่ายังไงบ้าง In your shell program, you use a new instruction that asks the intersection engine to check array against the BPH. While the intersection engine is processing the requested ray triangle or ray box intersections, the shaders are free to do other work. Having said that, the ray tracing instruction is pretty memory intensive, so it's a good mix with logic heavy code. There's of course no need to use ray tracing. PS4 graphics engines will run just fine on PlayStation 5. But it presents an opportunity for those interested. I'm thinking it'll take less than 1 million rays a second to have a big impact on audio. That should be enough for audio occlusion and some reverb calculations. With a bit more of the GPU มีคนในกลุ่มพิมพ์ว่าผ่านมาครึ่งชั่วโมงเหมือนนั่งเรียนเรื่องฮาร์ดดิสก์ adding ray traced shadows and reflections to a มี traditional audio global illumination shadow reflection full ray tracing มันจะบอกว่าการรองรับพวกแสงและเงาอะไรประมาณนั้นนะครับ
มีคนบอกว่าง่วงมากจะหลับแล้วเฉพาะ SSD ก็ปาไปครึ่งชั่วโมงแล้ว involve ผมหลับ size, เลยผม how พูด big โทนเดียวนิ่งๆ เปิดตัวมาใช้ตลับแทนแผ่น this is พาม a balancing. The chip has a cost and there's a cost. นั่งเรียนคอมพิวเตอร์ Supply that chip อะไรเนี่ย with power and แบบ in นั่งเรียน parallel, คอมพิวเตอร์แบบออนไลน์แบบออนไลน์คลาสอะครับ higher frequency. Let me show you. มีคนบอกผมหลับไป3 ตลบ Here's two possible configurations for มีคนบอกว่าพี่แกเป็นหุ่นยนต์หรือไงพูดแบบไร้อารมณ์มากอะไรเงี้ย This is a thought experiment. Don't take these configurations too serious. เขาบอกว่าคนนี้เขาเป็นแบบนี้ตลอดวิชาการแน่นมากคนในวงการวิศวะด้วยกันน่าจะชอบ Is noticeably different ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเหมือนนั่งเรียนฮาร์ดดิสก์ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปก็ยังไม่เห็นตัวเครื่องเลย That's just one part of the GPU. There are a lot of other units. And those other units all run faster when the GPU frequency is higher. At 33% higher frequency, rasterization goes เดี๋ยวกูไปพิมพ์ปั่นในช่องแชทไหมว่า พี่ครับโหลดเกม Play 5 ตรงไหนครับ L2 and other โคตรปั่นเลยเนี่ย much higher bandwidth, and so on. About the only downside is that system memory is 33% further away in terms of cycles. But ตู้นั่งอ่านคอมเมนต์ในกลุ่มเลยอย่างฮาเลยอะกลุ่มคนไทยนะ as a friend of mine says, a rising tide lifts all boats. Also, it's easier to fully use 36 CUs in parallel than it is to fully use 48 CUs. When triangles are small, it's much harder to fill all those CUs with useful work. เฮ้ย So Play there's 5 a lot to be said ไอ้นี่ Resident Evil Demo มาละ to handle the resulting power and heat issues, which เดี๋ยว frankly เดี๋ยวขอเช็คกันเลย always done มาแล้วเหรอวะ job. Part of the reason for that is, historically, our process for setting CPU and GPU frequencies has relied on some heavy-duty guesswork with regards to how much electrical power games will consume and how much heat will be produced as a result inside of the process. มาแล้วจริงเหรอวะ Power consumption varies a lot from game to game. When I play God of War on my PS4 Pro, I know the power consumption is high just by the fan noise. But power isn't simply about engine quality. It's about the minutia of what's being displayed and how. It's counterintuitive, but processing dense geometry typically consumes less power than processing simple geometry, which is, I suspect, why Horizon's map screen, with its low triangle count, makes my PS4 Pro heat up so much. Our process on previous consoles has been to try to guess what the maximum power consumption during the entire console lifetime might be, which is to say, the worst case scene in the worst case game, and prepare a cooling solution that we think will be quiet at that power level. ยังไม่มาเลยว่ะเขาบอกว่ามาวันที่มาวัน If we get it wrong, the console will be quite loud for the higher power games, and there's even a chance that it might overheat and shut down if we misestimate power too badly. PlayStation 5 is especially challenging because the CPU supports 256-bit native โซน instructions ไหนวะ that consume a lot of power. These are great here and there, but presumably only minimally used. Or are they? If we plan for major 256-bit instruction usage, we need to set the CPU clock substantially lower or noticeably increase the size of the power supply and fan. So, after much discussion, we decided to go with a very different direction. ไอ้เฮียโซนไหนวะ We built a GPU with 36 CUs. Mind you, RDNA 2 คนที่ได้เล่น Resident Evil 2 Remake มันได้เป็นโซนไหนวะ transistors than the CUs we were using on PlayStation 4. So, if we compare transistor counts, 36 RDNA 2 CUs equates to roughly 58 PlayStation 4 หาไม่เจอวะ It is a fairly sizable GPU. Then we went with a variable frequency strategy for PlayStation 5, which is to say we continuously run the GPU and CPU in boost mode. We supply a generous amount of electrical power and then increase the frequency of GPU and CPU until they reach the capabilities of the system's cooling solution. It's a completely different paradigm. Rather than running at constant frequency and letting power vary based on the workload, we run at essentially constant power and let the frequency vary based on the workload. มันมาใน We then ในเครื่องเพย์แต่ว่าไม่รู้ว่า high performance cooling มันไปโหลดตรงไหนวะ designed for that specific power level. In some ways, it becomes a simpler problem because there are no more unknowns. There's no need to guess what power ทำ consumption ไม the worst ปรับไม่ case ขึ้นวะ game might have. As for the details of the cooling solution, สตรีมล่มเหรอเฮ้ย teardown, I think you'll be quite happy with what the engineering team came up with. So, how fast can we run the GPU and CPU with this strategy?
The simplest approach would be to look at the actual temperature of the silicon die and throttle the frequency on that basis. But that won't work. It fails to create a consistent PlayStation 5 experience. It wouldn't do to run a console slower simply because it was in a hot room. So rather than look at the actual temperature of the silicon die, we look at the activities that the GPU and CPU are performing and set the frequencies on that basis, which makes everything deterministic and repeatable. While we're at it, we also use AMD's Smart Shift technology and send any unused power from the CPU to the GPU so it can squeeze out a few more pixels. The benefits of this strategy are quite large. Running a GPU at 2 gigahertz was looking like an unreachable target with the old fixed frequency strategy. With this new paradigm, we're able to run way over that. In fact, we have to cap the GPU frequency at 2.23 gigahertz so that we can guarantee that the on-chip logic operates properly. 36 CUs at 2.23 gigahertz is 10.2 เห็นเพ clocks, and we expect the GPU to spend most of its time at or close to that frequency and performance. Similarly, running the CPU อันนี้โซนหนึ่งลดราคานะครับ was causing จะมี headaches with the old strategy. But now เดโม Resident Evil 3 Remake เล่นตรงไหนวะเนี่ย it spends most of its time at that frequency. That doesn't mean all games will be running at 2.23 gigahertz and 3.5 gigahertz. When that worst case game arrives, it will run at a lower clock speed, but not too much lower. To reduce power by 10%, it only takes a couple of percent reduction in frequency, so I'd expect any downclocking to be pretty minor. All things considered, the change to a variable frequency approach will show significant gains for PlayStation gamers. The final of our 3 principles was about finding new dreams. It's important for us on the hardware team to find new ways to expand or deepen gaming, and that's what led us to a focus on 3D audio. As players, we experience the game through the visuals, through audio, and through the feedback we receive from the controller, such as rumble or haptics. Personally, I feel a game is just dead without audio. Visuals are, of course, important, but the impact of audio is huge as well. At the same time, the audio team on a game project has to do a lot with a little. For example, on PlayStation 4, there's fierce competition for the Jaguar CPU cores. Audio typically ends up getting just a fraction of a core. That's not much of a computational resource, particularly when you consider that the visuals run at 30 or 60 frames a second, but audio processing needs to happen at almost 200 times a second. So, it's been tough going making forward progress on audio with PlayStation 4, particularly when PlayStation 3 was such a beast when it came to audio. The SPUs in Cell were almost a ผมว่าน่าจะเป็นของโซน 2 ไม่ก็โซนอื่นแน่ๆเลยวะ really take advantage of asynchronous DMA and frequently reached 100% utilization of the floating point unit. There's unfortunately nothing comparable on PlayStation 4. โอ้ย Probably the นั่ง most ดูบนได dramatic progress in the PlayStation 4 ครับ generation has been with virtual reality. The PSVR hardware กราฟ PC audio พระเจ้า supports about 50 pretty decent 3D sounds. นั่งดูเลยวะเนี่ย And this provided a hint as to where we could go with audio, as well as some valuable experience. Not to oversimplify, but here were our goals for audio on PlayStation 5. The first goal was great audio for everyone, not just VR users or soundbar owners or headphone users. That meant audio had to be part of the console. It couldn't be a peripheral. The second goal was to support hundreds of sound sources. We didn't want developers to have to pick and choose what sounds would get 3D effects and which wouldn't. We wanted every sound in the game to have dimensionality. And finally, we wanted to really take on the challenges of presence and locality. Now, when we say presence, we mean the feeling that you're actually there. You've entered the matrix. It's not, of course, something we thought we could perfectly achieve. The idea was that if we stopped using just a rain sound and instead used lots of 3D audio sources for raindrops hitting the ground at all sorts of locations around you, then at some point your brain would take a leap and you begin to have this feeling of real presence inside the virtual world of the game. This has the capacity to affect your appreciation of the game, just like music in a game does. The concept of locality is simpler. It's just your sense of where the audio is coming from. To the right of you, behind you, above you. This can immerse you further in the game, and it can also directly enhance the gameplay.
To use Dead Space as an example, I know, old school, you're fighting enemies in fairly dark, spooky locations. Back in the day, if you played the game using the TV speakers, you could tell that there was one last enemy growling and hunting you down, but it was difficult to tell quite where that enemy was. With headphones, you could tell that the enemy was somewhere on the right, which let you deduce, if you couldn't see it, that it must be somewhere behind. But with 3D audio with good locality, the idea is you know the enemy is precisely there, and you turn and you take it out. So, how do we know where a sound is coming from in the first place? Well, all those bumps and folds in the ear have a meaning, evolutionarily speaking. Based on what direction the sound is coming from, sound waves bounce around inside the ear, there's some constructive and destructive interference, and the result is a change in volume. The phase of the sound also shifts, depending on what path the sound wave took to reach the ear canal. These volume changes and phase shifts are different for each direction and also vary depending on the frequency of the sound. Head size and head shape also impact the sound in a similar fashion. The way that the sound changes based on direction and frequency can be encoded in a table called the head-related transfer function, or HRTF. Here's part of it. The vertical axis is the frequency. The horizontal axis is the direction, front, back, left, right, and the color gives the degree of attenuation of the sound at the frequency. The HRTF is as unique to an individual as เช็คบล็อกก่อนว่า In fact, เดโม you're มา looking แล้ว at ยัง mine right now. Here's how we measure an HRTF. We've taken hundreds of people through this process. We put a microphone in the subject's left and right ear canals, and then sit the subject down in the middle of an array of 22 speakers. We then play an audio sweep from each speaker as we rotate the subject. อ๋อ In a course of SG 10 Audio นี่มัน minutes, we're able to sample the HRTF เป็นพวกหูฟังอินเดียนะเนี่ย Using an HRTF when rendering audio creates unparalleled quality, but it's computationally expensive. The simplest way to use an HRTF is to process a sound source to make it appear as if it's coming from one of those 1,000 locations we sampled. Unfortunately, the processing has to be done in frequency domain rather than time domain, so there's อารมณ์ multiple fast Fourier transforms อี needed ตานี่ for เป็น every sound source for every audio. นี่ครับเขาเปิดตัวงาน P5 เดี๋ยวกูเปิด This Xbox computational complexity is the determining factor for our strategy. It meant we had to bite the bullet and design and build a custom hardware unit for 3D audio. Collectively, we're referring to the hardware unit and the proprietary algorithms we run on it as Tempest 3D Audio Tech. The meaning of 3D audio and technology should be pretty obvious here. As for Tempest, I feel it really reflects our goals with audio. It suggests a certain intensity of experience and also hints at your presence within it. We're calling the hardware unit that we built the Tempest engine. It's based on AMD's GPU technology. We modified a compute unit in such a way as to make it very close to the SPUs in PlayStation 3. Remember when I said that they were ideal for audio? So the Tempest engine has no caches, just like an SPU. All data access is via DMA, just like an SPU. Our target was that it would have more power than a CPU, thanks to the parallelism that a GPU can achieve, and that it would be more efficient than our GPU, thanks to the SPU-like architecture. The goal being to make possible near 100% utilization of the CU's vector units. Where we ended up is a unit with roughly the same SIMD power and bandwidth as all 8 Jaguar cores in the PlayStation 4 combined. If we were to use the same algorithms as PSVR, that's enough for something like 5,000 sound sources. But of course, we want to use more complex algorithms, and we don't need ยังไม่มาเหมือนกันวะ that number of sounds. It would have been wonderful if a simpler strategy, such as using Dolby Atmos peripherals, could have achieved our goals, but we wanted 3D audio for all, not just those with licensed soundbars or the like. Also, we wanted many hundreds of sound sources, not just the 32 that Atmos supports. And finally, we wanted to be able to throw an overwhelming amount of processing power at the problem, and it wasn't clear what any peripheral might have inside of it. In fact, with the Tempest engine, we've even got enough power that we can allocate some to the games, to the extent that games want to make use of convolution rework and other algorithms that are either computationally expensive or need high bandwidth. But the primary purpose of the Tempest engine remains 3D audio. Now,
3D audio is a major academic research topic. It's safe to say that no one in the world has all of the answers. And the set of algorithms that has to be invented, tuned, or implemented to realize our vision for 3D audio is immense. For example, use of HRTFs in games is quite complex. Before, I talked about making a sound source appear as if it's coming from one of those 1,000 HRTF sample locations. But for high-quality 3D game audio, we have to handle other ไอ้ possibilities. เหี้ยกูไปรับด้วยวะเนี่ย Not be at โคตรน่าเบื่อเลยสัตว์ sample locations. So we have to blend HRTF data from the closest location. แม่ไปนอนละ The sound source might be moving, which needs very special handling as that blend keeps changing, and that can cause phase artifacts in the resulting audio. Or the sound source might have a size to it, meaning it should feel as if it's coming from an area rather than a single point. There's also whole categories of approaches to be handled. 3D audio can be implemented using individual processing of 3D sound sources, but alternatively, ambisonics can be used for 3D audio. Ambisonics being somewhat like the spherical harmonics used in computer graphics. And finally, there's audio devices. The player might be using headphones or TV speakers or have a higher-end surround sound setup with 6 or more speakers, all of which need different approaches. That's a lot of variations. It's nice to have the computational resources of the Tempest engine, but it's clear that achieving our ultimate goals with 3D audio is going to be a multi-year, step-by-step process. Having said that, headphone audio implementation is largely complete at this time. It was a natural place for us to start. With headphones, we control exactly what each ear hears, and therefore the algorithmic development and implementation are more straightforward. For TV speakers and stereo speakers, we're in the process of implementing virtual surround sound. The idea being that if you're sitting in a sweet spot in front of the TV, then the sound can be made to feel as if it's coming from any direction, even behind you. Virtual surround sound has a lot in common with 3D audio and headphones, but it's more complex because the left ear can hear the right speaker and vice versa. We have a basic implementation of virtual surround sound up and running. We're now looking at increasing the size of that sweet spot, which is to say, making the area you need to be in to feel the 3D effect larger, and we're also working to boost the sense of locality. Headphone audio is the current gold standard for 3D audio on PlayStation 5, but we're going to see what we can do to bring virtual surround sound to a similar level, after which we'll start in on setups with more speakers, such as 6-channel surround sound. It's now to the point where some of the PlayStation 5 games in development are extensively using these systems. One of the game demos allows you to toggle between conventional PlayStation 4 style stereo audio and our new 3D audio. I listened with just an ordinary pair of over-the-ear headphones and wow, I could feel a difference. 3D audio has that dimensional feel to it. Conventional stereo audio feels smashed flat by comparison. The improvement is obvious. So, a big advancement, but have I entered the matrix? Does my brain believe I'm really there? Like I was talking about earlier when I explained our target of presence. Well, the answer is no, but you've probably caught on to what's missing here, namely whose HRTF was being used. It wasn't mine, it was the default HRTF. The audio team analyzed the hundreds that they measured and chose the one they felt was the closest fit to the total gameplay audience. This shows a piece of the default HRTF on the left and my HRTF on the right. You can see that the general features are much the same, but the details are quite different. With the default HRTF, as I said, the 3D audio sounds pretty great. When I use my HRTF, though, the audio reaches a higher level of realism, which is to say that when using headphones and my HRTF, I occasionally get fooled and even think a sound is coming from the real world when it's actually coming from the game. A corollary to this is that there are a few people whose HRTFs are sufficiently far from the default HRTF, that's the red dot here, that they can toggle between PS4 style and PS5 style audio and not sense much difference. I've had a few people describe the PlayStation 5's 3D audio as sounding like a bit better stereo audio. Presumably they're the ones at the very edges of this diagram. Which means what HRTF you're using is key. I'd like everyone to be able to experience what I'm experiencing, but obviously it's not possible to measure the HRTF of every PlayStation user. That means HRTF selection and synthesis are going to be big topics going forward as the Tempest technology matures.
At PlayStation 5 launch, we'll be offering a choice of 5 HRTFs. There's a simple test where you pick the one that gives you the best locality. That's just the first step, though. This is an open-ended research topic. Maybe you'll be sending us a photo of your ear, and we'll choose a neural network to pick the closest HRTF in our library. Maybe you'll be sending us a video of your ears and your head, and we'll make a 3D model of them and synthesize the HRTF. Maybe you'll play an audio game to tune your HRTF. We'll be subtly changing it as you play and home in on the HRTF that gives you the highest score, meaning that it matches you the best. This is a journey we'll all be taking together over the next few years. Ultimately, we're committing to enabling everyone to experience that next level of realism. Hopefully, I've been able to illustrate a bit about our design and decision-making process today and why PlayStation 5 has the feature set that it does. Now comes the fun part. We get to see how the development community takes advantage of that feature set. I'm hoping for the completely unexpected. Will it come from audio, ray tracing, the capabilities of the SSD, or something else? I guess we'll find out soon. Thank you for your time today. Yes, we will finally hear more about the PlayStation 5 tomorrow at 9 a.m. Pacific time, so that is 12 p.m. Eastern time, 5 p.m. in Europe and 4 p.m. in the UK. I will leave all the times in the video description and the pinned comment, so you can calculate it to your region too. And in this video I want to discuss what we can expect during this presentation and why I think we will likely see new Godfall footage. A like on the video would be nice, and let's go. So in the tweet, Sony mentions that we will have lead system architect Mark Cerny provide a deep dive into the PS5 system architecture and how it will shape the future of games. So I think we're looking at a PS4 reveal style presentation, or maybe even more like PS4 Pro actually. And it's pretty interesting that Microsoft had this yesterday. Like, we now have the full spec list of the Xbox Series X compared to the Xbox One X and the One S. We see some major differences in teraflops, 12 versus 6 versus 1.4. And other components are of course better in this next-gen machine as well. But they also showed an expansion card. The Series X will have 1 terabyte internal storage, and you can extend it with this chip that you put in the machine. And we see footage of this from Digital Foundry, and I will leave a link to their video that goes really in depth on the Series X in the video description. One of the focuses for the next generation are the way faster load times. Microsoft showed State of Decay on the Xbox One X versus the Series X, and on the Series X the game loaded in 8 seconds, and on the One X it was 50. So that's a huge difference. But in order to achieve that, you need to have the game installed on the internal or external cards. So external hard drives via the USB still work on the Xbox Series X, but games that are enhanced for the Series X or Series X games will not work on those external hard drives. So this will be likely similar for Sony, meaning that I think Sony will have some sort of solution for this as well. I'm curious if the PlayStation 5 will also ship with 1 terabyte or if it will be 500 gigs to cut the cost, but that we can then upgrade via these external cards. I'm sure that we will hear more about that during this presentation. And yes, I know that Sony, by the way, had that Spider-Man demo last year where they also showed the load times, but I'm sure we will see a new version during this new presentation. Microsoft also already showcased their quick resume feature that is very impressive. This lets you run multiple games in the background so you can easily switch between them. And in this demo, they showcased 5 games running in the background at the same time. The PlayStation 5 will very likely have this feature as well,
although I hope that it also works the same as on the Series X. Because on this next-gen Xbox, you can even go back to these games after a system update or after rebooting the hardware, like it stores your progress even then, so that's really awesome. Sony Japan tweeted out that this video presentation by Mark Cerny contains a scheduled session at the Game Developers Conference in the United States, and that it will be in English only with no subtitles. GDC was of course cancelled, or they are actually planning to do something this summer instead, but Microsoft and other companies still wanted to do their presentation online, so it seems like Sony is following suit. But yeah, I do think that this means that we will likely not see any new game reveals or launch game announcements, sadly, during this presentation. I do think there's a chance that we see Godfall again though. This is the only announced PS5 console exclusive, and at PAX East, Gearbox, the publisher of the game, noted that they would share info on this game very soon. And that was a few weeks ago. Our friends at Sony and Epic Games were kind enough to let us announce the first known PlayStation 5 title at the Game Awards just a few months ago. And we have more to tell you about Godfall really soon. And also, when that game was revealed at the Game Awards, they also said that they would be alongside PlayStation every step of the way next year. And this, of course, one of the big moments for the PlayStation 5. It's of course also way more exciting to show a real PS5 game than some older PlayStation 4 games running on the PlayStation 5. So that's why I think seeing Godfall again makes a lot of sense. And yeah, backwards compatibility will very likely be a topic as well. We already know that PS4 games work on the PlayStation 5, and these games will likely instantly run better on the PS5 compared to the PS4, because that is also the case for the Xbox Series X when it's running Xbox One games. But of course, when developers spend resources, they can make a PS4 game look even better on the PlayStation 5. So the question still is, do we get free upgrades to the PlayStation 5 when we own the game already on the PS4? Xbox already announced this for all their own games, and CD Projekt Red announced this for Cyberpunk 2077, so it would not look good if Sony went for the Last of Us Remastered approach and asked money for a PlayStation 5 upgrade of The Last of Us Part 2. Hopefully they shine some light on this and of course confirm that all the games that we own on the PS4 will also get free upgrades for the PlayStation 5. Another rumor is that the PlayStation 5 will be backwards compatible with more generations than the PS4. That would be a great thing to announce during this presentation as well. If it was of course true, like we really don't know if that will be the case, like keep your expectations low. Sony shared this a while back, as Daniel Ahmed on Twitter notes, and here we see the first two rows of things that they touched on, but will likely go more in depth on and share specifics about in this presentation. Like ray tracing, that is better lighting and reflection. I always like to show this example of Watch Dogs Legion because it gives a great idea of what ray tracing is. A demo for 3D audio is likely in the cards, but I don't expect the things that we see on the lower row. So price, more games, and also the country rollout. And the dates, of course, also a weird thing with what is going on in the world right now. Like, will they be able to make enough of these consoles to hit the holiday 2020 window? Or will the world be in a financial crisis by the time that the PS5 was supposed to launch? So yes, I don't expect a word on that. Remember that during the PS4 reveal, we also did not have the date and the price and stuff like that happened at E3. So I expect it like beyond June for the PlayStation 5. I do hope that we get a look at the user experience update though, because they talked about how we would be able to see a quest menu, for example, before jumping into the game, or that we could already see a multiplayer lobby from the menu. I want to see that in action because that sounds pretty cool. I will be live reacting to this on YouTube and on my Twitch channel, twitch.tv/yourraptor. You'll find a link to that in the video description and also in the pinned comment as well. So I hope to see you there, but don't worry if you cannot catch it live, then I will also have a video up discussing all the news that Sony shared. So that will likely be up really soon after the presentation. So totally subscribe for everything on the PlayStation 5 if you haven't already. A like on the video would be nice. I have a link to my 2020 game of your choice giveaway for March that you also find in the pinned comment. And check out my previous video on what no E3
kind of has for impact, because it's pretty huge. For now though, I will speak to you next time. Stay safe and goodbye. It was just, here you have a ton of awesome things. We can look at that very, I think I showed you that as well. But what I, for example, really liked is that, for example, if you go to Xbox and then the load time for the Xbox series, like, I wanted something like this. Maybe they felt like, okay, they already did it, we don't want to do it again, but this is already a better illustration for everyone watching to this stream right now than what we just watched. Okay, the Series X is loaded in 8 seconds, while the person on the Xbox One X is still waiting, and this video will go on for like 1 minute, and this person is still waiting, while the other person is already playing. Why not show an example of that? Even if it was like a PS4 game. I'm fine with that. Just do something like that. Am I going to make a video? I think just kind of rounding out the news. Am I missing anything? Are there any questions? RIP PlayStation? No, obviously not. Like the moment that Sony goes out and says, this is where we will show games, I'm down. Right now, developers were teasing. They also have, where is it? Right now, developers were teasing, oh, I'm gonna watch, are you going to watch? And yeah, it was a presentation for them, I'm sure, but when you work at a company working on a PlayStation 5 game like Bluepoint and you say that, then you kinda, yeah, people get excited for stuff. Thanks anyways, thanks everyone for watching. Hope everyone is safe out there in these times. I wanted something more from this, for sure. I thought Godfall was a lock-in, of course, that PS5 game. We're looking, by the way, now at Quick Resume. They did not even talk about this. What the Series X has is like you can run 5 games in the background and switch between them really rapidly. I wanted a demo like this. Even if it was the same, I'm fine with that. I just want to know if the PS5 can do this too. But this was clearly not for us. And that was okay if there was more. Like if there was another PlayStation 5 presentation before this, or if they already came out and said, this is going to be for the developers. Watch next week, and then we're talking about all the exciting reveals, stuff like that. No, they did not do that. So, not sure when we will finally hear everything. But yeah, hope you still have a great rest of your day, I guess. I'm gonna play Doom. I'm really excited for Doom Eternal. I got it on my PS4 Pro. I do, when going back to the PS4 now and him hearing like bash the PS4, it's so slow, you hear it, the fan is incredibly loud. I'm now looking at my PS4 Pro and I'm like, damn you, I want the new thing. But yeah, I thought the controller was a shoo-in, but no. I think the controller is also not that exciting. I think it will just be the same controller. Is there anything else to talk about? I think we covered it all. Hope everyone, Xbox is not going to win in sales. I think, like right now, we're all looking at the fact that, oh my God, another one. I want Hellblade. Less waiting, more playing is like the whole mantra for the whole next generation. But right now we're like, damn, that was a letdown. In a few months, we will be like, Horizon 2 looks amazing. I can't wait to buy the PS5. It's going to change rapidly. Right now, we were dying for something. It was not what we wanted. In a few weeks, it will be different. I really hope that they thought about this and maybe thought that everyone would be let down by this. We got Herman Hulst, the boss of all the worldwide studios, saying, I would totally watch this if I were you. Yeah. No, I mean, there are developers following him, but if you say that, then I thought of more. Let's go one more time to the specs.
because that's interesting. We finally have it. The Xbox Series X and PS5 are on the same level in terms of that. I'm really impressed by how powerful this machine is. I think $499. I was first. Okay, Sony's going to undercut Microsoft. Seems like they have a similar style of system in terms of power. So, I mean, Microsoft has more teraflops, but from the sort of developer, the things that I'm going to show you this tweet as well. The craziest thing about the PS5 is the speed of the SSD. 5.5 gigabyte per second is just part of the story. There's a lot of custom silicon in there to ensure that the system isn't bottlenecked in other areas. It's really fast on paper, a lot faster than the Series X even. So that is interesting. Beyond that, I was surprised that it allows for off-shelf, but there are no drives available today that are fast enough for the PS5, so don't buy. So he's talking about if you don't think that the 825 gigs is enough when the PS5 releases, don't buy any other SSD right now, because nothing is as fast as what Sony built for the PS5. Man, and yeah, those drives are going to be insanely expensive. That's gonna be a problem. Like, you really, when going into next generation, you really have to pick the games that you like the most, that you want to be enhanced. Because if you want to buy a drive, like likely at launch, it's not going to be like, it will be very expensive. But if they then, or we will not even know about the drives, and then when they do come out, they will be very expensive, like maybe even as expensive as the, I'm not sure, like $200, something like that. But yeah, it should be interesting. So pick the games that you want to be enhanced on the PS5. 800 gigs. Hopefully the gig size will be lower. How do I win the Avengers game giveaway? There's like a go to the video. I think I have a link there. Thanks everyone for watching. Hope despite the presentation we still had a fun time. I'm gonna answer that message that you see there that is annoying me, and likely make a video just discussing the things that we learned. Although I will just do more research, see if other people got some interesting insights, and talk to you about that. Beyond that, have a great rest of your week. Stay safe out there with everything that is going on. Of course, it's really different in every area, but every area seems to be hit by what is going on. And yeah, hope you had a great time. Thanks everyone watching on YouTube and Twitch. If you are watching on YouTube, check me out on Twitch as well and follow there. We will be streaming like weekly, every day, like almost like 2 times a week, sometimes more. That's kind of the things. On YouTube, I only stream for like events like this, when there's like really something special going on. For now though, thanks for watching, and yeah, goodbye.จุ๋มเนื้อคู่ของจุ๋มจะมีรอยรูปกบที่ต้นแขน หมอขอดูหน่อย รูปม้า หนูชื่อจุ๋มพ่ออยากให้หนูเป็นผู้ชายช่วงนี้งานยุ่งไหนจะที่โรงเรียนไหนจะที่บ้านอีกใครๆก็ชอบบอกว่าหนูห้าวเฮ้ยไปกินล็อกไวเลอร์มาไงวะหน้าอย่างกับหมาเลยเนี่ยเพื่อนหนูไอ้แย้คนเนี้ยเนื้อคู่พี่เอกแมนไหม
พี่เอกไม่ชอบหนู พี่เอกค่ะ Smooth E Baby Face Foam พี่อ้อยพี่เอกมันไม่ชอบจุ๋มก็หนูพูดด้วยไม่ยอมพูดด้วยอ่ะ ไม่บอกชอบเขา แล้วเวลาไปบอกอะไปบอกเขายังไง หนูก็เดินเข้าไปหา แล้วก็บอกว่า พี่เอกหนูชอบพี่มองอะไรพี่อ้อย จุ๋มต้องเป็นผู้หญิงให้มากกว่านี้ เฮ้ยจุ๋มไม่เป็นผู้หญิงตรงไหนอะพี่อ้อย ต้องอ่อนโยน เหมือนโฟม Smooth E Baby Face Foam โฟมไม่มีฟองอ่อนโยนต่อผิวหน้า จุ๋มต้องทำไงอะ จุ๋มต้องเปลี่ยนตัวเอง ชักมันเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม ตอน 2 เนี่ยมันกว่านี้เยอะ อย่าลืมนะครับ Smooth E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  ก็ได้ โอ้จะเป็นคนที่ได้ยังกันยุงเลยจะน้องแต่งตัวซะสวยเชียว พี่อ้อย จุ๋มทำไม่ได้อะพี่ รู้ละเอียดไปเลยนะ ใครอะพี่ พี่เอง เพื่อคนที่เรารักเนี่ย เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อเขา วันนี้น้องจุ๋มน่ารักมากครับ พลิกล็อกครับ ดูเหมือนว่าจะจบแต่ยังไม่จบ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ Smooth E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  และแล้วความรักของพี่เอกและน้องจุ๋มก็เจริญงอกงาม พี่เอก พี่เอกคะ จุ๋ม ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ผู้ชายห่วยมันก็เหมือนสิวอะแหละ ไม่มีประโยชน์ Smooth E Baby Face Foam โฟมไม่มีฟองอ่อนโยนต่อผิวหน้า ช่วยไม่ให้เกิดสิว แล้วนอกจากนี้ Smooth E ก็ยังไม่ทำให้เกิด จุ๋มมีเรื่องกับจิ๊กโกทำไมจุ๋มไม่เป็นอะไรเลยล่ะพี่ จริงๆอะจุ๋มสลบไปก่อน แล้วคนที่มาช่วยจุ๋มอะก็คือคนใกล้ตัวจุ๋มนี่แหละ อ้าว ใครล่ะครับ ตอนหน้าเนี่ย ตอนจบห้ามพลาด อย่าลืมนะครับ Smooth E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  หรือว่าคนที่ใกล้ตัว แย่ ขอบคุณนะที่ช่วยเรา ช่วยอะไร ไม่ต้องเขินหรอกนะ โอ้ย เฮ้ย เจ็บอะไรอย่าเวอร์ดิ ไหนดูดิ สักรูปอะไรอ่ะ กบไง ท่านผู้ชมยังจำกันได้ไหมครับ จุ๋ม เนื้อคู่ของจุ๋มจะมีรอยรูปกบที่ต้นแขน
ที่ช่วยจุ๋มไว้อะก็คือ หมออ้อยเขาทำได้เพื่อคนที่เขารัก ที่แท้ก็พี่อ้อยนี่แหละครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ สมูทอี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 ข้างกำยำอะเหมือนเล่นฟิตเนสตัวใหญ่ อ๋อ ไอ้ เปรียบ ตัว เทียบ แบ ได้ งค์เนี่ย ประมาณตัวผมขนาดได้ไหม ใหญ่กว่าแบงค์ใหญ่กว่าของต้านอีกแขนนี่คือแบบ เดี๋ยวใหญ่กว่านี่คือตัว ตัวแขน อ๋อครับ แขน ครับ แล้วก็หน้าอกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเจ้าแบงค์ครับคุณผู้ชมฮะเขานี่กระโดดมากอดผมอ่ะกอดเหมือนนักมวยปั้มกอดรัดอย่างเงี้ย เหรอ ไอเราก็กลัวอยู่แล้วเฮ้ยแบงค์ เจ้าแบงค์ อะไรเจออะไร ครับ ไอ้ขำนั้นมันมีข้างในอยู่แล้วเฮ้ยอะไรวะไอ้ขวัญเนี่ยเขาก็เห็นอยู่ แต่ว่าจังหวะที่น้องกลัวคือน้องกลัวจริง ๆ ตัวสั่นแล้วมากอดผม นะครับแล้วในระหว่างที่เรากำลังทำภารกิจอะไรต่างๆเนี่ย ครับ เสียงในน้ำนี่ก็มีเหมือนมีอะไรมันว่ายเข้ามาหาว่ายเข้ามากิ่งไม้จากที่แบบอยู่ต้องนานเนี่ยไม่มีเสียงอะไรเลย แต่หลังจากที่เรามีการจุดธูปเนี่ยกิ่งไม้หักบ้างไอ้นั่นตกบ้าง ครับ แล้วก็พีคที่สุดเนี่ยนะครับช่วงท้ายหลังจากที่เรามีการบันทึกเทปใกล้จะจบแล้วเนี่ย ผมเจอแบบดังๆเลยทั้งน้องแบงค์ขวัญทีมงานแล้วก็ตากล้องเนี่ยได้ยินเป็นเสียงเดียวกันคือมันมีเสียงเหมือนคนกระโดดลงน้ำด้านหลังนะซึ่งด้านหน้าผมเนี่ยมันเป็นบ่อที่เราเคยทำอยู่แต่ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบเป็นเลนเป็นดินอะไรที่มันเละๆอะแต่เสียงคือกระโดดลงไปทุ่งซึ่งน่ากลัวมากไอ้ต้องขออนุญาตครับน้องแบงค์เนี่ยถึงกับกระโดดมากอดผมอีกหลายรอบมากครับจากที่น้องนี่เป็นคนที่ต้องบอกอย่างนี้ฮะน้องแบงค์คืออยู่กู้ภัยด้วยเขาน่าจะเป็นคนที่ชินกับเรื่องพวกนี้ แต่เมื่อคืนนี้แบงค์หลุดมากครับอย่าว่าแต่ผมหลุดเลยผมเองก็อยากจะหลุดอยากจะวิ่งแต่ผมวิ่งไม่ทันเพราะน้องแบงค์กอดผมแน่นมาก ผู้ชายกำยำคนหนึงคุณผู้ชมแล้วก็ทำงานอยู่ในส่วนของกู้ภัยด้วย เจอสถานการณ์แบบเมื่อคืนนี้โอ้โหไปไม่เป็นเหมือนกันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแล้วเมื่อวานนี้เราเก็บอุปกรณ์เสร็จเดินทางกลับประมาณสักตี 4ได้ครับแล้วมันก็มีเรื่องน่าสนใจอย่างหนึ่งช่วงระหว่างที่เราขับรถเนี่ยออกมาแล้วล่ะผมขับขวัญนั่งข้างๆแล้วก็มีน้องทีมงานนั่งอยู่เบาะหลังแล้วก็ข้างหลังอีกก็จะเป็นพวกตากล้องนะครับจังหวะที่ผมกำลังขับรถคุณผู้ชมเชื่อป่ะผมเนี่ยคุยกับขวัญอยู่ผมได้ยินเสียงเนี่ยมาจากข้างหลังตรงกลางเนี่ยเรียกว่าพี่ตั้มผมก็จ๋าว่าไงก็นึกว่าน้องที่นั่งอยู่เบาะหลังแต่หันไปเสร็จผมมองกระจกหลังน้องนั่งเล่นมือถือคนลุกแล้วขวัญเนี่ยมันก็ถามตั้มมึงทักใครขวัญไม่ได้ยินแต่ผมได้ยินเต็มหูเลยว่าพี่ตั้มตรงกลางอยู่ในรถน่ะตอนนั้นเป็นจังหวะที่ต้องบอกว่าน่ากลัวมาก ผมก็แบบด้วยความที่กลัวอยู่แล้ว คือตัวซีดแล้วก็มือสั่นเนี่ยทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันสุดท้ายขวัญก็เลยตัดบทว่าไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องคิดเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบุญให้เขาเอางี้โอเคประมาณนี้แล้วกันพี่ตั้มสามารถติดตามภาพบรรยากาศสดบันทึกเทปมาเนี่ยติดตามได้ที่ไหนครับก็ถ้าอย่างเร็วสุดน่าจะวันเสาร์นี้แหละครับที่กำลังจะถึงช่วงประมาณ5 ทุ่มครับกับเทปตอนที่มีชื่อว่าบ่ออาถรรพ์ครับตอนที่11ของเราติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับโกดแลนด์เรดิโอนะครับซึ่งทางช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถที่จะชมได้ทาง YouTube นะครับตั้งแต่2 ทุ่ม
ยาวไปจนถึงตี 3เฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์ครับซึ่งก็อยู่ในทีมเดียวกันกับของเดอะช็อคนั่นแหละครับแล้วก็พิเศษว่าในช่วงหัวค่ำเนี่ยเราก็อาจจะมีการเล่นเทปแอคทิวิตี้อะไรต่างๆด้วยรวมไปจนถึงทาง YouTube เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ทางห้องแชทสดของเราครับก็คือสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้แบบนี้แหละคืออย่าไปสงสัยนะครับผมต้องบอกอธิบายนี้ว่าพอวันเสาร์อาทิตย์ปุ๊บทางใครที่เรียกว่ากด Subscribe ของ YouTube เดอะช็อค13เนี่ยมันจะไม่แจ้งเตือนของ Ghostland นะใช่คือคุณต้องไปเซิร์ชในไอ้ที่ผมบอกเนี่ยคือเป็นแว่นขยายเนี่ยใน YouTube เนี่ยแล้วเซิร์ชคำว่า Ghostland Radio แล้วก็ไปกด Subscribe ช่องนั้นด้วยครับคือพอเสาร์อาทิตย์ปุ๊บเนี่ยทางช่องของ Ghostland Radio เนี่ยก็จะเป็นการแจ้งเตือนเข้ามาที่มือถือคุณว่าตอนนี้มีบรรยากาศการไลฟ์สดเป็นที่เรียบร้อยคุณก็จะเข้าไปติดตามการชมรายการ Ghostland Radio เนี่ยได้เลยตั้งแต่เรียกว่ายาวๆกันตั้งแต่2 ทุ่มถึงตี 3ใช่ครับไม่มีอะไรยากครับคุณผู้ชมครับทริคง่ายๆจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเซิร์ชว่าเดอะช็อคเจอคุณมีอยู่แล้วล่ะส่วนเสาร์อาทิตย์ก็แค่โพสต์แลนด์ในช่องที่คุณหาได้ใน YouTube ครับตอนนี้ไปเซิร์ชได้เลยกด Subscribe กันได้เลยตอนนี้ส่วนการจัดรายการจะสงสัยว่าโอ้โหยาวนานขนาดนั้นแบ่งการจัดกันยังไงวันเสาร์ช่วงหัวค่ำจะเป็นหน้าที่ของพี่โก้ครับนะตอนนี้2 ทุ่มถึง5 ทุ่มราชบุรีครับหลังจากนั้น5 ทุ่มจนถึงคาบเกี่ยวไปถึง FM 101จนถึงตี 3จะเป็นหน้าที่ของพี่ขวัญมันกลางใช่ครับส่วนในภาควันอาทิตย์จะเป็นหัวค่ำป้าออสพิเดชครับป้าออสพิเดชก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของเขาเรียกว่าพุทธคุณเรื่องรางของขลังนี้ยาวไปจนถึงประมาณ5 ทุ่มแล้วก็จะเป็นพี่ขวัญมันพลายรับช่วงต่อครับตั้งแต่5 ทุ่มคาบเกี่ยวไปจนถึงประมาณสักตี 3ฝากโค้ชแดงเรดิโอไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยคืออย่าคิดว่าไปกด Subscribe แล้วเนี่ยจะดูโค้ชแลนด์ก็จะฟังได้แต่สดๆคุณสามารถเข้าไปที่ช่องแล้วมีคลิปวิดีโอมีเรื่องเล่าต่างๆย้อนหลังมีเหมือนกับเดอะช็อคแล้วบอกเลยว่าสีสันของโค้ชแลนด์ชูดฉาดกว่ามีบรรยากาศที่คุณบอกว่าทำไมเดอะช็อคไม่มีการเดินสายไม่มีการลงไปลุยในพื้นที่ทุกอย่างทั้งหมดที่คุณคิดถึงตอนนี้อยู่ในโค้ชแลนด์เรดิโอเป็นที่เรียบร้อยตั้งพูดดีนั่นแหละความหมายของเรานั่นก็คือโค้ชแลนด์เรดิโอครับใช่ครับในตอนนี้ก็ขอบคุณพี่ตั้มด้วยสำหรับช่วงแรกเดี๋ยววันนี้เราจะอยู่กันเขาเรียกว่าครบถ้วนเลยนะคือมีตั้นตัดรายการมีพี่ขวัญมีพี่ตั้มมีเจ้าสไปซ์วันนี้เท่ากับว่าพี่โก้มาด้วยงั้นเอาเป็นว่าวันนี้ครับเดอะช็อคเรามีกรรมการฝั่งเดอะช็อคทั้งสิ้น5 คนด้วยกันมี5 คะแนนส่วนครับใครที่อยากจะเป็นกรรมการคุณสามารถเป็นกรรมการเดอะช็อคไฟติ้งค่ำคืนนี้ได้ครับง่ายๆก่อนอื่นครับสมัครสมาชิกเดอะช็อคเข้ามาก่อนพิมพ์ S เว้นวรรคตามด้วยชื่อฉายาอะไรก็ได้ที่สามารถอ่านออกอากาศได้ครับแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยรหัสไปรษณีย์ส่งเข้ามาที่ 4689101 ครับแค่นี้ก็จะมีข้อความอัตโนมัติตอบกลับไปคุณก็จะเป็นสมาชิกเดอะช็อคเป็นที่เรียบร้อยวันนี้1โหวตไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามที่คุณโหวตครับคุณจะได้เป็นผู้โชคดี1 ใน 3 ท่านที่จะได้รับพวงกุญแจแบบนี้ไปพวงกุญแจแฮนด์เมดนะครับทำจากไม้หัวไม้ครับนะครับ3 รางวัลเท่ากับว่าวันนี้มี3 รางวัลสำหรับทางบ้านที่ร่วมกันโหวตเดอะช็อคไฟติ้งในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณของรางวัลจากพี่ตั้มด้วยครับส่วนคนเล่ามาเลยขออนุญาตติดไมค์พี่ตั้มก่อนนะเสียงมันจะกรอบแกรบนิดนึงมาฟังกติกากันเลยครับกติกาของเดอะช็อคไฟติ้งใหม่ในค่ำคืนนี้แล้วก็ยาวๆไปครับกติกาเดอะช็อคไฟติ้งเริ่มด้วยง่ายๆครับติดต่อเรื่องเล่าของคุณตามมาตามช่องทางของรายการเดอะช็อคก็คือที่ 0819303913 SMS มาที่ 4689101 หรือว่าจะส่งข้อความมาใน Facebook แฟนเพจเดอะช็อค13ก็ได้ครับวันนี้เมื่อเริ่มคุณเล่าเรื่องไปปุ๊บจนคุณเป็นผู้ชนะเลิศในค่ำคืนนี้อย่างแรกที่คุณจะได้ครับก็คือรับเงินรางวัลไปเลยครับมูลค่า200 บาทเริ่มแล้วนะที่200 บาทแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่เล่าเรื่องผีคุณเป็นคนที่มีฝีมือจัดจ้านในการออกแม่ไม้ในการเขาเรียกว่าถ่ายทอดเรื่องในสัปดาห์หน้าถ้าคุณมาป้องกันแชมป์ของเดอะช็อคไฟติ้งคุณจะได้รับเงินรางวัลเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ200 บาทและเมื่อครบ4 สมัยครับคุณชนะ4 สมัยเอาง่ายๆถ้าคุณชนะ4 สมัย4 สัปดาห์รับเงินรางวัลไปเลยครับมูลค่า 1,000 บาท4 สัปดาห์ถ้าคุณชนะรับเงินรางวัลไปเลยครับมูลค่า 1,000 บาทแล้วถ้าคุณแพ้
เงินรางวัลนั้นตัดโอนให้คุณทันทีครับคนที่เข้ามาใหม่นับ1ใหม่กับเงินรางวัลมูลค่า200 บาทครับฝากไว้ด้วยครับ The Shock Fighting กติกาใหม่ครับเรามาลองกันดูว่าใครที่มีความสามารถใครที่สามารถเล่าเรื่องผีได้ดีติดต่อกันมาได้ครับที่ช่องทางเลยครับที่ 0819303913 SMS มาที่ 4891101 หรือว่าฝากข้อความมาได้ที่แฟนเพจ The Shock 13 ครับวันนี้ก็หลายๆคนเริ่มเตรียมตัวกันแล้วนะลองโทรกันมาฝากเรื่องดูคืนนี้เป็นหน้าที่ของน้องสไปซ์ครับที่จะมาเรียกว่าดูแลคุณผู้ฟังทางบ้านแล้วพี่ขวัญพี่โก้เนี่ยกำลังเดินทางมาสมทบดูจากเวลาแล้วครับเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนดีกว่าก่อนที่จะพักกันไปครับขอบคุณพี่ตั้มอีก1 ครั้งแล้วเดี๋ยวพี่ตั้มจะช่วยสกรีนเรื่องแล้วก็พี่ตั้มรบกวนช่วยผมเป็น1 ในกรรมการหรือเราจะมีอะไรกันไหมเอางี้ดีกว่าเพิ่มเดี๋ยวไม่สนุกสไปซ์กับพี่ตั้มฟังดีๆครับสไปซ์กับพี่ตั้มฟังดีๆวันนี้เรื่องราวทั้งหมดผมจะนับเป็นเลขคู่และเลขคี่ง่ายๆเรื่องที่1เลขคี่เรื่องที่2เลขคู่พี่ตั้มจะถือหางฝั่งเลขคี่น้องสไปซ์ถือหางฝั่งเลขคู่ถ้าเรื่องฝั่งไหนแพ้คนนั้นโดนลงโทษครับตอนตี 2 ครึ่งจบผมตั้งกติกาเดี๋ยวนี้เลยนะโอเคนะประมาณนี้นะก่อนที่จะปิดเบรกกันไปครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเหนียวนุ่มไม่อืดจะกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมสั่งปุ๊บส่งปั๊บทั้งวันทั้งคืนกับ JIB คลิกเลยครับที่ jib.co.th ครับ New Suzuki CS สัมผัสใหม่สบายทุกมิติทดลองขับได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับเครื่องดื่มตราช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนตอนนี้เราไปเข้าห้องน้ำไปดื่มน้ำปิดไฟสุกใต้ผ้าห่มอุ่นเตรียมมาลุยกับ The Shock Fighting ในช่วงหน้าครับทีนี้มันไม่ได้เป็นการจำลองการฆ่ากันแล้วนะครับคือเขาหันมามองแล้วสภาพที่มันไม่ใช่คนนะป๋าคือผมไม่รู้จะอธิบายสภาพยังไงครับแล้วมันก็มีเสียงผู้หญิงพูดออกมามึงชอบดูคนทะเลาะกันเหรอ The Shock FM 101ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ดีนะครับ ในวันที่เรากำลังเร่งทำรายงานส่งหัวหน้าที่ออฟฟิศเมาส์พังหรือกำลังเล่นเกมล่าบอสมันๆแต่ดันคีย์บอร์ดเสียปัญหาแบบนี้เรามีทางแก้มาที่นี่เลย JIB ออนไลน์ช็อปสินค้าไอทีได้ง่ายส่งตลอด 24 ชั่วโมงส่งเร็ว 3 ชั่วโมงภายในกรุงเทพและปริมณฑลเมื่อช็อปครบ 3,000 บาทขึ้นไปช็อปปุ๊บส่งปั๊บที่ www.jib.co.th เสียงนี้ไม่ใช่แค่ปลดล็อกรถคุณแต่กำลังจะปลดล็อกอีกด้านของชีวิต All New Suzuki Ertiga ครั้งแรกที่รถยนต์7 ที่นั่งจะสปอร์ตกว่าที่เคยกับขุมพลังเครื่องยนต์ใหม่ดีไซน์เรียบหรูแต่ดุดันพร้อมสมรรถนะในการขับขี่ที่ยิ่งเร้าใจกับแพลตฟอร์ม Hard Tech ความท้าทายครั้งใหม่พร้อมให้ทดลองขับแล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ All New Suzuki Ertiga Unlock Your Life Suzuki Way of Life 101 Radio Report 1 โดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนบริษัท CPO จำกัดมหาชนแต่ว่าที่ระหว่างที่คุยกับคุณยายแฟนหญิงเขามองลงมานะว่าหญิงทำอะไรอยู่เขาก็เห็นว่าหญิงนั่งเหมือนนั่งคุยกับใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่ไม่เห็นมีใครเห็นมีหญิงคนเดียวอะเนาะ The Shock FM 101
ที่ยงคืนกับอีก33นาทีกลับมาอยู่กับรายการเดอะช็อคครับดูแลคุณโดยตั้นยกเย็นหรือว่าตั้นเดอะช็อคนี่แหละครับค่ำคืนนี้ครับเป็นค่ำคืนโปรแกรมพิเศษครับเป็นค่ำคืนของเดอะช็อคไฟติ้งครับฝากไปด้วยนะกติกาง่ายๆผมสรุปให้ฟังง่ายๆเลยครับใครที่โทรมาฝากเรื่องราวสยองขวัญกับเดอะช็อคไฟติ้งในค่ำคืนนี้ถ้าคุณชนะเลิศได้เงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาทถ้าคุณสามารถป้องกันตำแหน่งไปได้เรื่อยๆคุณจะได้สมัยละ200 บาทเมื่อครบ4สมัยครับเราจะเบิ้ลเงินรางวัลขึ้นไปให้เป็น 1,000 บาทเท่ากับว่าถ้าคุณเป็นแชมป์เดอะช็อคไฟติ้ง4สมัยได้รับเงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาทครับแต่ถ้าคุณแพ้เงินรางวัลตัดและโอนได้ทันทีส่วนใครที่ชนะเข้ามาใหม่ได้รับเงินรางวัลแล้วนับ1ใหม่ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นไปครับแล้วพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้ครับมีการลงโทษด้วยผมมี2ทีมงานเดอะช็อคครับมาร่วมสนุกกันในค่ำคืนนี้ก็คือเขาเรียกว่าแบ่งเป็น2ฝั่งเลขคี่และเลขคู่ฝั่งเลขคี่ครับคือมุมแดงคือพี่ตั้มฝั่งเลขคู่คือมุมน้ำเงินคือน้องสไปซ์ถ้าฝั่งไหนแพ้ไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามนะที่แพ้คือเขาเรียกว่าถ้าฝั่ง1 3 5 7 9ชนะฝั่งที่เป็น2 4 6 8เท่ากับว่าพี่ตั้มชนะน้องสไปซ์ฝั่งเลขคู่น้องสไปซ์จะเป็นตัวแทนที่โดนลงโทษต่อใน2 ครึ่งบอกเลยว่าวันนี้สนุกสนานมันแน่นอนครับฝากเรื่องมาได้ครับที่ 0819303913 หรือว่า SMS มาก่อนก็ได้ครับที่ 4689101 อินบ็อกซ์มาในแฟนเพจ The Shock 13 ก็ได้ครับตอนนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่ชั่วโมงของ The Shock Fighting ฝากด้วยครับเรื่องเล่าที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนฟังด้วยการใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังให้เป็นเรื่องบันเทิงกับดูหนังเรื่องนึงครับส่วนการจะคอมเมนต์การจะแสดงความคิดเห็นขอให้เป็นมาอย่างสุภาพและสร้างสรรค์เพราะเราคือครอบครัวเดอะช็อคครับเดอะช็อคไฟติ้งเรื่องแรกที่มารออยู่ครับเป็นฝั่งของเลขคี่ก็คือมุมแดงมีโค้ชเป็นพี่ตั้มครับคนแรกที่เข้ามาในวันนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีครับผ่านมาประมาณสัก28 ปีมีชื่อเรื่องว่าเผาผีที่ป่าช้าคนนั้นก็คือตื่นเต้นที่จะประกาศชื่อจริงครับคนนั้นก็คือแบงค์สอตั้มสับตีนแตกครับสวัสดีครับแบงค์ครับสวัสดีครับโอ้โหผมต้องบอกว่าฉายาคุณเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยฮัลโหลแบงค์ได้ยินไหมมันไม่ค่อยชัดเจนนะครับได้ยินไหมได้ยินหรือยังได้ยินครับแต่ไม่ค่อยชัดเจนครับตอนนี้ใส่สปีกเกอร์หรือว่าใส่สมอลท็อกอยู่หรือเปล่าอ๋อไม่ได้ใส่ครับโทรปกติครับตอนนี้ได้ยินชัดขึ้นไหมครับครับเริ่มมันมีเสียงอีดเข้ามาครับเอางี้ไม่เป็นไรลองขยับดูด้วยกันคือต้องบอกว่าตอนนี้เราออกอากาศกันที่ชั้น3ที่ร้านเดอะช็อคนะเขาเรียกว่าเครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เข้าที่มันเป็นบ้านโกสแลนด์เขาผมเองก็ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะแต่ถือว่ามันโอเคเรื่องของแบงค์ตอนนี้แบงค์ครับคุณรู้ฉายาคุณหรือยังสัญญาณนี้มาครับแต่มันมีเสียงอีดเข้ามาในสายด้วยครับไม่แน่ใจน้องสไปครับน้องสไปลองขยับเดี๋ยวผมเอาเสียงลงนะน้องสไปลองขยับแจ็คที่เสียบอยู่ที่โทรศัพท์ครับโอเคดีด้วยครับตอนนี้เป็นไงบ้างแบงค์ได้ยินชัดไหมชัดเจนครับชัดเจนครับโอเคแบงค์ตอนวันนี้เป็นเดอะช็อคไฟติ้งนะรู้กติกาแล้วนะแล้วคุณมีฉายาด้วยฉายาคุณคือแบงค์สอตั้มสับตีนแตกเป็นไงฉายาดูแม่ใช้ได้เลยนะถ้ากับว่าโค้ชคุณคือพี่ตั้มครับเอาเลยแบงค์ครับไออีดมันไม่หายเลยนะฮะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าแบงค์พอที่จะเล่าได้ใช่ไหมพอจะเล่าได้ครับโอเคทางฝั่งพี่เนี่ยไม่ได้ยินถือว่าสัญญาณออกอากาศโอเคผมรบกวนแล้วกันนะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับแบงค์เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่วัดในจังหวัดอุบลราชธานีที่มีชื่อเรื่องว่าเผาผีที่ป่าช้าเนี่ย
เป็นยังไงครับแบงค์ คือก็ต้องบอกว่าย้อนไปเมื่อ 28 ปีที่แล้วนะครับกับสมัยก่อนเนี่ยก็คือครับสมัยก่อนนี่ก็คือยังไม่มีเมนเผาศพที่วัดครับและคราวนี้การเผาศพเนี่ยต้องไปเผาที่ป่าช้านะครับไปเผาที่ป่าช้าแล้วก็ป่าช้านี่จะมีอยู่2 ฝั่งป่าช้าตายโหงกับป่าช้าที่ตายเจ็บตายไข้ธรรมดานะครับครับและคราวนี้มันมีคนที่หมู่บ้านเนี่ยเขาเสียชีวิตนะฮะเขาเสียชีวิตนะครับนี่ก็เลยทำงานศพที่บ้านเนี่ยประมาณ3 วันครับแล้วก็วันที่3นี่เขาจะเอาไปเผาที่ป่าช้านะครับแล้วคราวนี้เขาก็จะเอาใส่เกวียนไปเข็นไปเกวียนครับใช่เข็นไปที่ป่าช้าแล้วคราวนี้ก็ไปกับผมก็ไปตอนนั้นผมเป็นเมนอยู่นะฮะไปแล้วก็ก่อนที่จะเผาเนี่ยเขาจะมันจะมีเขาเรียกว่ามีหมอทำมีหมออะไรเนี่ยนะครับแล้วเขาจะโยนไข่นะฮะโยนไข่เพื่อให้หาจุดที่เขาต้องการนะครับคือใช้ไข่ในการเสี่ยงทายเสี่ยงทายใช่ครับแล้วคราวนี้ก็ปืนอะไรพวกไม้มันเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะโยนไข่แล้วนี่เห็นกับตานะครับโยนครั้งแรกหมอเขาเป็นคนโยนลงมาใส่ดินแข็งๆไข่ที่แตกเดี๋ยวนะความหมายของไข่ที่ใช้โยนคือไข่ดิบใช่ครับเนาะไข่ไก่ดิบๆเนี่ยนะครับโยนเพื่อว่าจะให้เพื่อว่าคนตายเขาต้องการอยู่จุดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โยนไปโยนครั้งที่2นะครับถึงแตกถึงแตกพอแตกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาพวกปืนพวกอะไรมากองไว้แล้วก็ทำเป็นกองฟอนนะแล้วก็จะเอายกศพขึ้นไปก็ทำประกอบพิธีนะครับประกอบพิธีเสร็จแล้วก็จะทำการเผาก็พอเขาคืนเนี่ยที่วัดเนี่ยยังไม่มีสับปะเหร่อวัดบ้านนอกนะครับไม่มีสับปะเหร่อก็จะเป็นพระนะครับเป็นพระเนี่ยมาดูแล้วก็ญาติโยมญาติของผู้ตายนะครับมาดูก็ประมาณสัก5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่มนี่ก็ไปดูกันมีผมแล้วก็มีนินคิดแล้วก็ปู่เหลิมนะฮะไปดูช่วง5 ทุ่มอะไรมันดังพี่ทางฝั่งพี่ไม่ได้ยินนะพี่ได้ยินผมชัดเจนนะชัดเจนครับชัดเจนโอเคครับก็คือจะไปดูตอน5 ทุ่มเนี่ยนะครับไปดูแล้วก็ไม่มีอะไรก็กลับมาแล้วก็ประมาณตี 1ก็ไปดูใหม่ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็สุดท้ายนี่ไปดูตอนนั้นต้องบอกว่าตอนนั้นเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับช่วงนั้นนะครับตี 4:30ไปดูใหม่นะครับไปดูที่ป่าช้าไฟมันก็ยุบแล้วนะฮะไฟมันก็ยุบแล้วก็มันดังมากเลยดังแรงมากเลยพี่เอางี้สไปครับพี่รบกวนลองวางสายแล้วก็ขยับแจ็คโฟนมาหน่อยแล้วก็ลองติดต่อคุณแบงค์ไปใหม่แล้วกันนะโอเคตอนนี้คือต้องบอกว่าสัญญาณการออกอากาศเนี่ยอาจจะมีปัญหาต้องบอกว่าสัญญาณการออกอากาศเนี่ยปกติดีแต่ว่าเขาเรียกว่าการต่อสายหรือว่าเสียงที่ส่งผ่านคุณแบงค์เนี่ยมีปัญหายังไงขออนุญาตให้น้องสไปเนี่ยติดต่อกลับไปใหม่แล้วกันครับตอนนี้ขอเก็บตัวข้อความกันสักหน่อยแล้วกันครับมีฝากมาด้วยชื่อเรื่องนี้ว่านางรำผ้าแดงชื่อฟ้าครับเป็นเรื่องของคุณฟ้าเองด้วยไงเดี๋ยวให้น้องสไปติดต่อกลับไปครับคุณประธานเตอร์เป็นสมาชิกเรียบร้อยครับผมมีเรื่องอยากจะเล่าครับขอไฟติ้งด้วยครับจากคุณ7524เดี๋ยวให้น้องสไปติดต่อกลับไปครับแฮชแท็กราวกับรายการชิงช้าสวรรค์อีจากคุณพ่อน้องทัศน์ครับคุณ
ระดับบางพลัดกทมคุณตุ๊กตาเที่ยวไหนดีคุณแชมเปญ next ครับคุณช่างภาพมะเต๋าเป็นสมาชิกเรียบร้อยครับแสดงว่ามีวิญญาณตามมาในรถด้วย จากพี่จิ้มคุณแผนเด็กเก็บศพต้องบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของพี่ตั้มที่พูดถึงการไปที่บ่อแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้นะลองดูว่าเดี๋ยวไปติดตามกันได้ในรายการ Ghostland Radio แล้วกันครับตอนนี้ไม่ทราบว่าน้องสไปซ์ติดต่อคุณแบงค์ได้เป็นที่เรียบร้อยหรือยังโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันแล้วกันนะครับคุณแบงค์ครับได้ยินไหมได้ยินครับอันนี้ชัดเจนไหมครับได้ชัดเจนครับชัดเจนนะโอเคเราต่อกันเลยเมื่อกี้เราไปถึงตอนที่ว่าเรากลับไปดูที่กองฟอนกันครับผมประมาณสักตี 4:30นะครับก็ไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับไฟมันก็ยุบหมดแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวด้วยนะครับคราวนี้มีผมมีปู่เหลิมแล้วก็นินทิพย์สามองค์นะครับไปกันแล้วก็ไฟก็ยุบเสร็จแล้วคราวนี้ปู่เหลิมเนี่ยเขาจะดูดบุหรี่นะครับเป็นคนดูดบุหรี่แต่ก็เลยวักยาเส้นเนี่ยมาผัดจากเส้นมาผัดแล้วก็ไปจุดบุหรี่แล้วปรากฏว่าไม้จีบที่แกเอามาด้วยเนี่ยมันเสียเพราะตอนนั้นมันฝนตกด้วยฮะลมก็แรงนะครับมันเสียมันชื้นไม่มันเสียมันชื้นแล้วจีบไม่ติดแต่ก็เลยหาไม้ไปเขี่ยที่กองฟอนนะฮะเขี่ยแล้วก็ต่อบุหรี่ครับต่อบุหรี่แล้วคราวนี้เขาดูดอยู่พักหนึ่งแล้วครับเพื่อดูกองฟอนที่มันยุบนะครับแล้วก็เอามวลใหม่มาต่อก่อนที่จะจับที่ไม่ทราบแบบนี้ฮะคือกูเลยไม่เคยเดินนำหน้าผมเป็นเด็กเป็นเนนก็เดินตามหลังกูเลยเนี่ยจะดูดบุหรี่ถ้าลมมันมาจากด้านซ้ายไปขวาใช่ไหมฮะควันบุหรี่ก็ไปตามนั้นใช่ไหมครับใช่ถ้าจากซ้ายไปขวาลมมันมาจากด้านเหนือเข้าไปด้านใต้แต่จะดูดบุหรี่เนี่ยพ่นออกมาเนี่ยควันบุหรี่ข้ามหัวผมกับยินที่นี่เห็นอยู่ข้างหลังคือหมายถึงว่าควันบุหรี่มันเข้ามาหาตัวเราข้ามหัวอย่างเงี้ยหรอครับคือปู่เหลิมเนี่ยแกดูดบุหรี่และคราวนี้ลมมันก็พัดแรงด้วยนะฮะเพราะฝนมันตกไปลอยไอ้ควันบุหรี่เนี่ยจริงๆมันน่าจะไปทางด้านขวาของแกคือไปทางด้านทิศใต้ครับแต่มันไม่ไปแต่มันข้ามหัวเลยคือเอาง่ายๆว่าข้ามหัวควันบุหรี่ไปคนละทิศกับลมใช่ครับไปคนละทิศกับลมผมกับมีนทิศที่เห็นแล้วก็เลยวิ่งเข้าไปหาปู่เลยบอกว่าปู่ดูดบุหรี่มันไม่ไปทางนู้นมันข้ามหัวปู่เหลิมแกก็ยืนอยู่พักหนึ่งแกก็ดูดใหม่แล้วกูจะดูดให้ดูเพื่อนะครับพูดไม่เพราะไม่เป็นไรครับแกก็เลยดูดครับแกก็เลยดูดแล้วก็พ่นออกไปอีกทีนึงมันก็ข้ามหัวดีจริงครับขนลุกซึ่งมันไปคนละทิศกับลมที่มันพัดแรงครับผมกับมินทิพย์ก็มองหน้ากันดูเหลิมแกก็เริ่มไม่ดีแล้วแกก็เลยดูดอีกทีนึงเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงดูเข้าไปทีนึงแล้วก็เป่าออกมาเพราะข้าวหัวเราทั้ง3 คนเลยสงสัยก็เลยหันไปดูนะครับหันไปดูปรากฏว่าควันบุหรี่เนี่ยมันเข้ากับตุ่มถังไก่ครับยังไงนะตุ่มถังไก่ตุ่มถังที่ว่าเขาเอาถังไก่บ้านนอกนะฮะครับกับประมาณ 4-5 ก้อน 4-5 กิ้งตามหลังมาจับกิ้งตามหลังมาพอเจออย่างงั้นก็วิ่งกันเลยครับวิ่งในที่นี้คือใครบ้างก็คือวิ่งเพื่อที่จะไปวัดนะครับวิ่งแต่ไอ้ผมเนี่ยเป็นคนที่วิ่งล้างท้ายสุดครับก็เลยหันไปดูไว้ว่าควันบุหรี่มันยังอยู่ไหม
แต่ปรากฏว่าไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนค้ำเอวแล้วก็ชี้มาทางที่พวกผมครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ค้ำเอวแล้วก็ชี้มาหาพวกผมครับก็จำได้ว่าคนที่ชี้มาคือคนที่เผาในวันนั้นเนี่ยครับคนที่ตาย เฮียมาเดี๋ยวช็อกเล่นไงวะ ก็คือ เฮียเผลอหลับมันเฮียมัน ไม่รู้ว่าแกไปต่อบุหรี่ที่กองกรแล้วแกไปลบหลู่เขาหรือเปล่านะครับก็มันตีนะฮะตีเนี่ยไปดูเสร็จแล้วตอนไปนี่ฝนก็ตกไปปล่อยนะฮะแล้วลมมันก็แรงด้วยตีแล้วก็คราวเนี้ยเกือบตีห้ากว่าเนี่ยก็กลับเพราะว่าต้องมาบิณฑบาตตอนเช้าตอน6 โมงนะครับขากลับมาเนี่ยแกก็ดูดต่อบุหรี่มวนนึงแล้วก็เดินกลับมาผมเนี่ยอยู่ข้างหลังเพราะภาพผู้ใหญ่ต้องเดินนำหน้านะฮะดูดปุ๊บแล้วคราวนี้ควันมันก็ข้ามหัวลงจนมันข้ามหัวไอ้ข้ามหัวนั่นก็สงสัยแล้วก็วิ่งไปหาหลวงพ่อเลยหลวงปู่เลยเนี่ยนะครับไปหาแกผมก็ปูคนบุหรี่ข้ามหัวแกก็ดูดรอบหนึ่งกระเป๋าก็ข้ามดูดอีกรอบหนึ่งก็เป่าก็ข้ามก็เลยต้องหันไปดูแล้วคราวนี้มันเป็นกลุ่มหันไก่ใหญ่ๆนะวันบุหรี่นะครับถ้าเรากลุ่มหันไก่4 5 ก้อนวิ่งตามหลังวิ่งตามหลังแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งเลยครับก็คือวิ่งทั้งลุงทั้งเนนทั้งพระทั้งเนนครับวิ่งไปเลยครับไม่ได้คิดอะไรแต่ไอ้เหี้ยอะไรแหละนานเดือดช็อกใส่ผมไม่เคยเห็นงานเปิดตัวที่น่าเบื่อขนาดนี้มาก่อนเลย ให้ตายเลยเพจ PlayStation 5 กินนมก่อนเที่ยมาเดี๋ยวช็อกเฉยเลยกูงงเลยตื่นมานี่แบบ เมื่อกี้แมวเดินมา แล้วก็มานอนพิง แล้วก็ร้องเงี้ยพาไปนอนหน่อยแล้วผมก็อุ้มแมวพาแมวไปนอน แล้วก็หลับ แล้วสักพักหนึ่งแฟนก็เดินเข้ามาในห้องอุ้มแมวมาให้อีกตัวหนึ่งผมก็ตื่นก็ดูกี่โมงวะหลับไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้งแล้วก็เพิ่งตื่นมีคนบอกว่าไอเดโม Resident 3ออกแล้วผมดูก่อนนะออกแล้วจริงเหรอวะเอาแล้วจริงนะง่วงเว้ยกดง่วงหนูดิมีอะไรใหม่หรือเปล่าเดโมมาแล้วเหรอเดโมแอนเบต้ายังไม่มาวะโซนออสเตรเลียเหรอต้องสมัครใหม่ปะ Switch User โ
สมัครเข้าใหม่แม่งเลยงี้มันก็ต้องแบบบอกว่าไม่ต้องสมัครใหม่หรอกเดี๋ยวมันก็ออกให้เล่นมันก็ออกวันนี้แหละห่างแค่วันเดียวเองเชื่อหลับจริงๆนะเนี่ยพี่หนุ่ยไม่ต้องชวนเล่นเกมลัสว่ะตอนนี้ผมน่าจะมีกำลังที่จะไปไลฟ์เต็มที่ละโอเคกินนมแล้วร้อนละทีนี้ผมมานั่งคุยกับท่านผู้ชมก่อนคือว่านะช่วงนี้มันเป็นช่วงปรับ 4K แล้วมันก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีปัญหาเรื่องของการ performance อยู่นะครับการ์ดจอใหม่ก็ยังไม่ออกไปมันก็ผมยังนึกไม่ออกว่าการ์ดจอใหม่มาไม่จะมีฟีเจอร์อะไรว่าชูโรงในตัวนี้นะครับเล่นดิวิชั่นดีไหมวะผมถามพวกกลุ่มก่อนคนดูแม่งก็นั่งดูนะพวกมึงก็ไม่ออกไลน์นะกูก็หลับมันไลน์มันก็เล่นออโต้ไปเองนะเล่นใหม่สรุปมาเทสสเตตออฟดีเคกันต่อนะครับคือปรับที่อะไรก็ค้างกำลังนึกอยู่อะแบบเพื่อนๆลองช่วยคิดหน่อยด้วยว่าปรับยังไงมันจะไม่กระตุกดูเมทัลนอลออกอย่างวะ19 มีนาอีก21 ชั่วโมงพรุ่งนี้วันก็พอดีเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้นะฮะ Resident Evil 3ก็ใครเล่นก่อนก็ให้มาเล่นไปผมสมัคร PSN นี่ผมยังขี้จะสมัครเลยเมื่อก่อนผมพยายามที่จะเล่นอยู่แต่ว่าตอนนี้แม่งขี้เกียจรอมันออกเนี่ยแหละไม่ขี้เกียจไปสมัครไอดีลกเครื่องเชี่ยเล่นโบสิกแม่งเข้าผ่านเล่นผ่านออริจินแล้วเดี๋ยวนี้ไปดู Origin Asset ก่อนเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้สมัครเลยนะแม่งลกเครื่อง Origin Asset ไปดู Premium Game มีอะไรมาใหม่หรือเปล่า Command แห่ง Control
ปะเทสต่อนะฮะเพื่อนๆเทสต่อในใครดูไลฟ์อยู่บ้างครับ รายงานตัวหน่อยเร็ว เดี๋ยวเรานั่งเทสกันต่อนะครับปรับ 4K กระตุกลองมาเป็น 2K ดิมาดูว่า 2K เพื่อนๆเล่นดูแล้วมันจะกระตุกหรือเปล่านะเพื่อบอกผมด้วยนะเขาบอกอยู่ๆก็หายไปเลยเฮียเฟรมเรทพุ่งปรี๊ดเลยฮะเฟรมเรท200อะกระตุกปะScreamers gathered the dead around him like groupies. And I remember seeing one as he came into town. Okay, I'm gonna search this place for materials now. Is home improvement really the right priority for us? Building a secure home is always a priority. กระตุกปะเนี่ยปรับไปถ้า 2K กระตุกไหมก็เที่ยอะไรสักจีนี้ไม่กระตุกเชี่ยเฟรมวิ่ง190โคตรเยอะเลยเหลือมากวิธีเล่นแก้คือเล่น 4K ไม่ได้อ่ะอย่าดูโบลแลนด์ก่อนโบลแลนด์มันจะแก้ได้หรือเปล่า display อยากแก้โบลแลนด์3มันเหมือนแก้ไม่ได้แหละผมว่าแก้ได้แต่ภาพมันก็ไม่ได้เป็น 4K แท้มาลองโบลแลนด์กันโบลแลนด์นี่น่าจะไม่พอดมาเป็นเพี้ยนเหมือน State of Decay นะคือภาพมันเต็มจอมันไม่ใช่ปัญหาหรอกมันก็มันเป็นลากให้มันเต็มจอได้ไงเดี๋ยวดูโบลแลนด์กันโบลแลนด์กระตุกปะ
ก็ตกปะเพื่อนๆครับ อันนี้ดูแล้วก็ตกไหมครับหายก็ตกไหมครับเพื่อนๆแม่ก็ตกแต่ภาพไม่เต็มจอใช่ไหมอ๋อสรุปกระตกหรือไม่กระตกกระตกไหมครับลื่นไหมอ่ะตอนนี้หายยังตอนนี้หายแหลกหรือยังครับฮัลโหลพี่เอ็มหวัดดี ตอนนี้หายแหลกหรือยังฮะตอนนี้หายแหลกหรือยังหมายถึงสตรีมอะนะ ใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเป็นดูก่อนพี่เอ็มลองเอา CPU สตรีมไหม ไม่เวิร์กมีคนบอกหายแล้วครับ อ๋อ แสดงว่าแสดงว่ามันเป็นที่ไอ้นี่เปิดให้เปิด VSync เอาไว้ถึงจะหาย เอ๊ะ แล้วก็เป็นอีก เอ๊ะ แล้วก็กระตุกอีกใช่ไหมเปิดไว้ครับ เดี๋ยวรอคนดูเขาบอกกันว่าหายหรือยัง กระตุกอยู่ เหรอของแป้งกระตุกอยู่แล้วแต่คนดูเขาบอกว่าหายนะ ไม่เมื่อกี้แป้งดูอยู่มันเป็นอีกแหละพี่ยังไม่ได้ใช้แคปเจอร์การ์ดแล้วเหรอ
แคปเจอร์แคปเจอร์ก็ต้องต่อ2 เครื่องดิ อ๋อจริงด้วย เอาเครื่องไหนมารัน 4K 60 เฟรมมาถูกปะล่ะ ก็จริง กระตุกแล้ว อันนี้มันมีปัญหามาตั้งแต่ตอนอัพไดเวอร์เนาะ ใช่ ปืนจะหมดแม็กไปซื้อ แบบนี้กระตุกอยู่ปะเดี๋ยวลองดูอีกรอบหายยังครับ พี่เล่นแล้วก็ตกกับแป้ง กระตุกตอนนี้ก็ยังกระตุกอยู่พี่เอ็มเปิดครึ่งจอปะ แต่ว่าตอนเข้าหน้าออปชันอะไม่กระตุกนะไม่กระตุกตอนนี้ไม่กระตุกแล้ว เหรอ ใช่เนี่ยลื่นปื๊ดเลย หาแล้วใช่ปะ อืม น่าจะเป็นนี่แหละน่าจะต้องเปิด VSync ไว้ โหต้องเล่น60 fps เลยดิ ใช่ ไม่มีปัญหาแล้วแต่ได้สีเขียวละแก้ได้แล้ว เดี๋ยวปิดไลฟ์เปิดใหม่ก่อน ค่ะ เราเป็นเกมนี้โดยเฉพาะเลย